ฮัลโหลสวัสดีค่ะอ่ายินดีต้อนรับนะคะ เราน่าจะเริ่มกันในอีกประมาณ10นาทีนะคะ เนื่องจากว่ามีบางท่านเนี่ย on the way นะคะ we're gonna start in about 10 minutes because we're still waiting for some people who are still on the way. For the session, we have translation headphones. So if you want to get the translation, you can get your headphones at in front of the room and outside the room. เดี๋ยวจะเป็นเซสชั่นมีทั้งเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วเรามีบริการล่ามแปลภาษาไทยให้ด้วยนะคะสามารถที่จะไปรับหูฟังนะคะทางด้านหน้าห้องได้เลยนะคะใช้บัตรประชาชนด้วยนะคะ Thank you
Good morning, everyone. How are you guys feeling this morning? Thank you so much for being here this morning with us. I know it has been a long week, but still you made it. Okay, so welcome to our second day of Symposium for Bangkok Art Biennale 2024. We are so happy that we get to have many artists of Bangkok Art Biennale being here in Bangkok with us, and then they can share with us their thoughts and the concept of their works. So first, I would like to invite our Director of Bangkok Art and Culture Center, Kun Kim Adulaya Huntagun, to give a welcome speech ค่ะ Welcome ค่ะ Good morning, everybody. I hope you've recovered from last night's festivities, and thank you for making it this morning. So, welcome everyone, and welcome to the BACC, and of course, welcome to the Bangkok Art Biennale's Day 2 Symposium. So, as a proud venue partner of the Bangkok Art Biennale, aside from hosting artworks at our exhibition galleries upstairs, we are also symposium venues for today and tomorrow, so do catch tomorrow's programs as well. The BACC, we've been operating for 16 years as Bangkok City's Art Center. We are a non-profit organization managed by the Bangkok Art and Culture Foundation. We are a multi-function community space committed to fostering an environment for public engagement through the visual arts and performing arts. One of our main missions is to help grow Thailand's art landscape and ecosystem, expanding art educational opportunities through a variety of events and activities. So I would like to thank Ajahn Apinan, his team, and the Bangkok Art Biennale Foundation for this partnership. We have been venue partners with the Biennale since 2018, and I'm sure there will be many more. As always, the symposium program is fantastic, so I really look forward to Lisa's keynote and Brian's and Pojai's discussion sessions later on today. So thank you again, and congratulations to all curators and artists. Thank you so much ค่ะ Kun Kim. Thank you. Okay, so now I think it's time for our first keynote presentation. So for the first keynote presentation, we are going to have, of course, one of our BAB artists. So her name is Lisa Rihanna. She will be discussing her work, Ground Loop, which is showing now at the Queen Sirikrit National Convention Center. I always it's such a long name. So yes, so she will be sharing her thoughts and the thinking process of her artistic work. So yes, I give the stage to you now, Risa. Yes, 11122. Kia ora koutou katoa, ngā mihi nui. Ko te whare nei, tēnā koutou. Ko ngā tuki matawhārua taku waka. Ko te hokianga nui o kupe taku moana. Ko puhanga tohora me ninihi aku maunga. Ko mangatawa me otaua ngā awa. Ko ngā puhi te iwi. My mountains greet your mountains. My waters mix with your waters. And may my ancestors recognize your ancestors. I'll just wait for the first image to come up on the screen, or is that me? Firstly, I'd really like to thank all of the Bangkok Biennale staff and curators and artists. I'd just like to recognise them and say what an honour it is to be part of this incredible event.
I haven't seen all the works yet, but it's really amazing to have this opportunity to see works, but more importantly, hear artists speak as well. So I feel very lucky to be able to share some ideas with you. And what I thought I would do is sort of talk about the making of Ground Loop, but set the scene based on some previous works to give you a sense of why I've ended up making a work such as this. And the first work I wanted to share with you is called Ihi. Ihi is a Maori word which means your essence or your life force. And it's a public artwork that is playing in a civic building in Auckland, New Zealand. And it starts with Papa Tuanuku. She is our Earth Mother. And I really love the opportunity to imagine Maori creation stories and put forth some propositions of what our ancestors might look like. When I think about Papa Tuanuku, the stories of our histories, our stories, our Maori creation stories, she gave birth to 70 males and 70 female children, so quite busy. And this image here is just before a moment when the space for humans to occupy is created. There's a story where one of her sons is really tired of being stuck inside a very strong embrace between Papa Tuanuku, Earth Mother, and Ranganui, who becomes known as Sky Father. This pushing apart of our two ancestral figures, our creation figures, I wanted to see how big they might be. This is a kind of sense of world building, creating a world where humans can live and breathe and occupy space. So this is Tane, who pushed apart his parents using his strong thighs and creating the sky above us and the earth below. It was a nice opportunity for me to work with old friends. As a video maker, my practice probably follows a kind of traditional Hollywood style of making, where you have cast and crew. And so that requires a lot of discussion and agreement about the types of representations that we're going to bring forth into the world. But one of my happiness of making this work was casting Tane Meti and Nancy Weejohn as mother and son. I really wanted them to come back together. They hadn't danced together for quite some time. And so there was this natural sense of care and love for each other that really translates out of the work. I'm sorry I can't show you the whole thing. I'm just going to show you little snippets of various projects that I've made. Earlier this year, I completed a work called Maramatanga. Maramatanga is knowledge. And this work is made for Auckland University, and that is the university where I studied at art school. And it was a great pleasure to go back to the university. When I was a student, they were building a marae. And a marae is a gathering space, a traditional gathering place for Māori communities. It's a place where debate happens, where we share food, talk politics, decide what needs to happen with any particular theme that is the reason for the gathering. What I liked
about the marae at Auckland University is it's pan-Pacific. It's this idea that there's a place where all people can gather. And in this space, there are a number of famous navigators. So when I introduced myself, I talked about the ocean of Kupe. And this is me imagining what Kupe may have looked like. He is a really important figure to New Zealand because he is the Tahitian navigator. Him and his wife discovered what is now known as New Zealand. So this imagery here is taking the waterways of that sea, the Moana, and folding it in such a way that it looks like it takes on the role of being a waka or a canoe. And we have him slowly arriving on the shores of Aotearoa, New Zealand. I wanted to imagine what Kupe looks like because it was him. He was travelling in the large canoe, or waka, haurua, as we call them, with his wife. And it was his wife that named the North Island Aotearoa. Aotearoa is the Maori name for New Zealand. And we like to challenge these naming conventions. Zeeland is a place in Holland. Abel Tasman, so-called discovered New Zealand, but never landed. He was scared away by some of our Maori warriors. So this is a really good story, is to bring back these gender stories, histories of how male and female work together in principle and use their skills to traverse the Pacific. The Pacific Ocean actually is bigger than all of Europe. It's about a quarter of the globe. So I'm very inspired by the histories of the navigators. And so these navigation aspects are informed by the natural world. This is an image of Te Whiki o Mutirangi. She was the octopus that Kupe chased across the Pacific Ocean when he found New Zealand. Again, this is a female figure, a female ancestress, and what is important about her is that by chasing and following some of the natural world, Kupe came across many islands, including New Zealand, and there are about 33 different place names that he has named in his journey. So I made this large octopus which sat on the waters of Wellington. The reason I wanted to make her for this place is because of Kupe's travel. He connected the far north, which is where my tribe comes from, and the bottom of the North Island. To me, it was a sort of a handshake and a respectful way of bringing an artwork to another place. I tend to try and find stories, site-specific stories, when I'm making works for a new area. I wanted to give her a soul and have her speak back to us. So not only was there this beautiful octopus that danced on the water, it's very windy in Wellington, so the waves and the movement of the water made her look like she was dancing and very much alive, kind of animated her. But I wanted to give her a soul as well. So I worked with Jara Wasasala, who's a spoken word poet, and there was an AR aspect to the work where you could sort of bring her to life and she could talk about what it felt like to be a goddess.
name like hers. A name like that knows what is needed to build a pantheon's body. A name like that knows what it is like to crawl backwards into the sea. And that brings me to this work, Ground Loop, which is playing at the BASCC. It was originally commissioned for the Art Gallery of New South Wales, Sydney Modern, a new building. Sana Architects designed the building. But in fact, what I wanted to do was, this is the building here, an early design. And what's interesting about this building is the Art Gallery of New South Wales is on the left-hand side, built in the late 1800s. I discovered that the building was originally meant to look out to sea, but at the last minute it was turned around in a colonial triad of power to look across at Parliament buildings and another, I think it's Parliament House. So with Sana creating this new building, there's a lot of glass, curtains, glass walls, which now look out to Woolloomooloo, the waterway, a really important site where Aboriginal people used to gather and practice ceremony. The history of Australia and New Zealand, many Pacific nations, right up into Canada, India, is joined by a colonial history when the Crown, the British Crown, went everywhere and put flags up and said that they owned the places. So we have, these are very violent sites for Indigenous people. That's when their lands were taken. Very interesting right now in Samoa, King Charles is currently there and has refused to say sorry and to deal with aspects of reparation with the transatlantic slave trade. But that is only one part of the story. For us in the Pacific Islands down to New Zealand, we also have many histories that also require that reparation. So Ground Loop, one of the premises for it was to imagine what if Captain Cook never arrived on the shores of Botany Bay and created the histories that now exist for Indigenous people. It's also, for me, a speaking back to an artwork that I made called In Pursuit of Venus, which has really travelled the world and received a lot of acclaim. Here I took a 19th century wallpaper and remade it, inserting images of real Pacific people, but also the so-called discoverers of the Pacific, implicating them in the histories and showing them alongside each other, which is not how the original wallpaper looked. So this is a scene where Captain Cook is demanding his boat back from a Hawaiian chief, which is the moment when he met his demise. In the original wallpaper, Captain Cook is about an inch tall, and so with my project, I was able to bring him forward and sort of show what it might have felt like at that time to have been in that space.
this work gave me the opportunity to invite all sorts of different Indigenous people, to give them a platform, to allow them to either involve themselves in some of the scripts that I'd prepared, or choose to show themselves in a way that they might want to. So there was this agreed representation was very much a part of the making of the work. But this has travelled now, it's been playing in Canada and it's played in 39 different galleries across the world. Ground Loop is me speaking back to it. And I'm going to do a bit of reading so I can get some of these ideas across. Ground Loop is me resisting the histories it aimed to correct in IPOV. The proposition of what if Captain Cook never arrived on the shores of Botany Bay in Sydney? What if it was just Indigenous travellers? Would we be welcomed? I questioned whether my forebears, great ocean travellers, why didn't they continue on and travel to Australia? In the making of this work, Indigenous storytelling requires different modes of production. In Māoridom, an approach described as kānohi ki te kānohi, face to face. I seek culturally sensitive forms of storytelling into which Indigenous histories are recast, current issues made manifest, and where new futures can be imagined. Aotearoa New Zealand and Australia both share British settler colonial histories, and our Indigenous people continue to suffer from the negative effects stemming from 18th century contact to present times. Working as an Indigenous Māori woman on other people's land has to be handled delicately. I'm obliged to consult with First Australian and Māori elders for their permission and to be confident of a safe delivery of the work. This work was made during COVID, so telling a story of integration while separated by an international pandemic was no easy task. The first script had a dystopian aspect, but with the pandemic and the death of Australian tourists during a volcanic eruption in New Zealand, I could not, hand on heart, have a work play on a loop day in, day out, when I felt that the world needed more hopeful sentiments. Preferring to acknowledge the cultural gains made at home and by my Indigenous cousins across the Pacific and in Australia. Ground Loop is set in an indistinct future. It foregrounds Indigenous traditions and cultural knowledge. The journey begins with a smoke signal, an invitation cast from the shores of Woolloomooloo and the site of the new Sydney Modern Gallery. It reaches my homeland near Hokianga. Heeding this invitation, an intergenerational group of Māori, Pacific and Indigenous Australian travellers board a wakahaurua, a double-hull canoe, and embark towards Sydney Harbour, which teems with Banksia pod architecture and iridescent grass trees. On Gadigal country, Gadigal land, that is Sydney Harbour, visitors and hosts come together in an exuberant celebration. So the work that you can see in your own time magically appears out of 8,000 limestone bricks. We descend into a cave-like world below, and this is in reference to the Aboriginal collection
which is in the Urubana Gallery, was originally housed in the Art Gallery of New South Wales basement, and now relocated into the Sydney Modern at ground level and on the same par as the work. This was a significant shift for Aboriginal people. Being in the lower bowels of the Art Gallery of New South Wales almost meant that all the people walking above were walking on top and trampling their spiritual artworks. This image here is taking the idea of Marshall Islands stick map and creating a costume for it. I was really interested in the idea of embodying cultural knowledge and imagining what it's like to be a navigator on a vessel that doesn't use GPS systems but uses the stars to navigate the movement of the ocean, and also knowing where you're going. So this is this idea of embodied knowledge. In the work, we settle upon an Aboriginal woman performing a fire stick farming. This creates the smoky invitation, and also asserts power to women and their cultural ceremonies, which are generally not seen performed by women. If you attend a smoking ceremony, they're often led by a male, and I wanted to redress this imbalance. Fire stick farming is an old practice that Aboriginal people would perform, and it's to do managed burn-off to avoid forest fires, of which there have been some very devastating forest fires in Australia over the past few years. Being welcomed or invited is important to Māori. So the smoke signal, a catalyst for this odyssey, is important. There's pelican, to recognise Pelican Rock, an old totem for local people. There are woodland spirits designed by artist Maddie Gibbs and animated by an Aboriginal animation studio called Studio Gile. This smoke signal travels across the Sydney Harbour, and one of the things that we see along the way is an old tradition of Aboriginal boat making. Here's some examples of the craft that are used on rivers, and the one on the left-hand side was also used when the practice of making these crafts was banned. I worked with Uncle John Kelly, who made the four on the left, and he talked about, as a way of holding that knowledge system, they would use old tin. So that tin boat on the top left-hand side would have been used to collect fish and to move across the waterways. So in the work, you see fishermen on those traditional Ngawi canoes in Sydney Harbour. And what I wanted to make explicit and normalise and popularise is a practice that is now being actively revived. I worked with digital illustrator George Turner. He used satellite data to create the underwater landscape that we use, and it forms the making of ground loop. And this is what I'm thinking of as a type of ground truthing. And from that, we were able to plot the course from Woolloomooloo Harbour in Sydney
to Hokianga in Aotearoa and back again. The title Ground Loop, for me, speaks about the unbroken land that connects Australia with New Zealand. I've always had a long-held fascination with bathymetrical maps, and bathymetrical maps are maps of the ocean floor, and they're quite beautiful aspects to look at. But by doing that, it meant that I could go under the sea and bring focus to other beings, not just human beings, but other living creatures that we need to be mindful of, who are part of this world as well. The mixed Indigenous crew is led by a female kaiwhakatiri or navigator, roles more generally held by men. This knowledge has been described to me as like holding a compass inside your head. As the navigator, you have to make safe delivery of all those on board. It is a sacred role, one where you can never sleep. So the chant delivered by Charles Koroneho shows a male supporting the female navigator. He draws kinship to the first Australians by invoking sandstone, a rock with great significance to Sydney. In this image here, I was really interested in this idea of intergenerational knowledge, the passing down from elders to youth. There's a kind of mix of old traditions and new. My opportunity in making this work was to collaborate with other Māori artists, and this beautiful red baler is used to bail out the water that gathers at the bottom of the canoes. Here's an image from one of the shoots, productions that we did in Auckland. And I used green screen. It's something I've used a lot, but had to in this instance because COVID didn't allow us to bring Aboriginal and Maori and Pacific people together at the same time. Our country kept getting in lockdown, and it was really complicated kind of production to undertake. So we did two productions, one in Auckland, New Zealand, and this is a scene from some of us in the room. We could only have up to 15 people in the room at a time based on the square meterage of the studio. I really wanted to be inspired by the natural world, so I was looking at Banksia, and one particular Banksia flower has a serrated edge, and that informed the look of the Wakahaurua. On the top right-hand side, that's one of the designs by Maddie Gibbs, an Aboriginal artist. I felt like because it was such an amazing platform and gift to be offered the atrium space in the Sydney Modern, which you can see from 3 levels, 3 different stories, it was also an opportunity for me to share that space with other artists. So I invited lots of different people to help design different aspects of the work. I was also inspired by a shield that I own. This is a very contemporary idea, the Oops, Bang, Sorry, which I managed to, at one of the art fairs, purchase. So I'm officially an art collector, which is nice for me. The Chico Monks, who was the artist who designed that, had passed. I really wanted him to help me design a costume. But because he had passed, I decided to work with his son. And so his son, we went through a process of designing these kind of words that Chico used, and we bounced back and forth using Zoom, and he came up with these designs here, which were then put onto this costume, which has the designs from
from the shield, but is also, an opportunity to do past, present, and future. This is an image from the final day that I did production in Australia. And I think the important thing for me about being a video artist is the opportunity to collaborate. And through that process, the incredible knowledge that you gain. Every person is a vessel of knowledge, a library. And inviting people in to work with you and creating, a safe space for people to share themselves and their stories leads to new knowledge. This is just an image of some of the study that I was doing to understand first Australians' use of cosmology and the stars and how they walk across Australia guided by the stars, so that I could also embody that alongside our Pacific and Maori traditions of reading star systems. This is an image of the waka, showing them in the harbour. So the ancient wayfinding practices of Pacific navigation are juxtaposed with Aboriginal dreaming pathways. Mythological spirits from the Eora Nation and our own Ngāpuhi traditions accompany and protect the crew throughout the voyage. This monumental work imagines a future where the ocean is once again a superhighway, an everyday connector between Indigenous voyages, a pathway along which ancestral stories circulate. The Indigi futurist narrative is sustained by millennia-old First Nations technologies and cultural knowledge. So I named the boat Wakahuia, which is a combination of my father's name and my great-grandmother's name, and used it as a way to sort of indicate that these voyages happen many, many times. Ground Loop ends with a celebratory meeting of Maori, Pacifica and Gadigal people,
where food, music, dance, and healing plants are shared. And this was my positive answer to the idea that is quoted again and again on Australian lands, and acknowledging the elders past, present, and future. These commission opportunities are wonderful as an artist. It means that you can share a budget with friends old and new, share them into their communities, and to remind ourselves of the special knowledge that we all hold. So I'd just like to leave it there. I think that's the last image. And thank you very much for listening. Thank you so much, Lisa, for sharing the story behind your works. And I think now we're very excited. Some of you guys, if you haven't seen the work, please do. And we still have more time for some Q&A. If anyone have any question, please raise your hands up and we'll bring the microphone to you. Anyone? Oh, yes. Kia ora. I would just like to say your work is absolutely amazing, Lisa. I'm such a huge, unbelievable fan of everything that you do. But I'd love if you would speak a bit about stewardship and this incredible philosophy that's coming in particular from the Maori, the philosophy of stewardship. And it seems to be all the way through your practice as well, this philosophy. Thank you. Thank you so much for those kind words. There's many philosophies that I try to embody in the work that I make. We have a term called kaitiakitanga. A kaitiaki is somebody tasked with looking after something. So that job can be handed down from generation to generation. And that is probably the closest idea to stewardship. And so for Māori, it's really important that we are kaitiaki. We are the voice, the mouth for our forests, for the water, for the land care. I've just joined the Forest and Bird Society and looking into their histories. Of course, Māori, these Indigenous practices, why they are important is because there's really ancient knowledge of how the seasons work, how to care for land, how not to have those big forest fires that are happening around the country. Monocultures, how they change the environment, and the loss of bees is really like a massive problem in the world right now. So I keep harping back to that Indigenous, because Indigenous peoples have grown up around landscapes for millennia and they know the best way to care for things. The world has changed so much. We need to be a mouthpiece for the world. And interestingly, I think it was perhaps about 5 years ago, the tribes in Wanganui around in the lower North Island took it to court and made sure that the river was seen as an entity. So it was a landmark moment to have a natural environmental river have the same rights as humans do. So once you can set a precedent like that, there's opportunities for other people to do that too. So we are tasked with being the mouthpiece for Papatūānuku. There are a lot of philosophies in our language. We talk about whakapapa, sounds rude. It's really sexy and it's really cool. Whaka is like a verb. It's an active verb. It means to do things. Papa is a shortened form of Papatūānuku, who is the Earth Mother.
And so when we talk about our ancestry, we are talking about Mother Earth. So we are tasked to look after her. And it's a matrilineal stewardship. And actually, when you go back into many, many histories, not just all Indigenous peoples have these kind of stories. So we also talk about tangata whenua, and that means people of the earth. Whenua's placenta, and we bury our placenta into the earth. So you are really, we talk about coming from the stars. We are all gods and goddesses. But we are tasked to do great things, and so that's our job. Thank you. Any more questions? We still have more time, so if you have any question, this is a great opportunity. I've probably bamboozled you. Well, I would just like to finish with a song. My Bonnie lies over the ocean. My Bonnie lies over the sea. My Bonnie lies over the ocean. Bring back my Bonnie to me. Bring back, bring back, bring back my Bonnie to me, to me. Bring back, bring back. Bring back my Bonnie to me. For the Irish people. Thank you. So, let me tell you a little bit more about the next session. So, the next session will be a panel discussion between one of our BAB curator, Dr. Byron Curtin, and 4 more artists. So for this session, we will have Susan Collins and George Bolster, Jessica Siegel, and Bruce Asbestos joining us. Just hang on a moment. We are getting some coffee for the artists. They are, having a rough night last night. So it's been a long week. Yes, and this is an early morning. Yeah, so maybe if you want to have a little short break, maybe 5 minutes, you want to go to the bathroom or get some water outside, please do.
เคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ We're gonna start now so if you are outside please come back to the room Yay. So our curator and our artists, they have their coffee now, so they are good to go for an hour and a half. Thank you. Are we ready? Okay, so this session, as I mentioned, we have our curator, Dr. Brian Curtin, and the 4 artists with us. And I think they will discuss the why and how about their works and how they choose the aesthetics. So I will give the stage to our curator, Dr. Brian Curtin. Please take it away from me. Thank you. Okay, thank you for everyone for coming. As you can see, the title of our show, the title of our panel is A Gentle Politicking. How we're going to do it, it's quite structured. We have structured it, it's an hour and a half. So I thought between introductions and Q&A, so there'll be around 4 questions that last an hour. And the microphones the artists will answer in turn if they actually choose to. But after the first question, we've made a decision that the panel discussion can go a bit free flow. We don't have to keep it too structured, too determined. Anyway, first of all, before I introduce myself and the artists, I just want to say that the panel discusses how and why a selection of artists from this year's Biennale, from BAB, make their decisions about aesthetics, understanding their practices as broadly political. Actually, it's a good job, Susan's, I think it's just come up. Understanding their practices as broadly political. Can we go back one? Understanding their practices as broadly political. In keeping with the theme of this year's BAB, questions of how the world views of audiences may be challenged, shifted, provoked, or defied are addressed in this panel. Now, to speak to you, there are many ways to talk about your work, but I'm interested in the way that you bring together oppositions or create certain types of relationships. Susan and George. No, I've skipped something here. First of all, to save time, can I please introduce Susan, the artist, and where they come from? It's been a long week. This is Susan Collins from the UK. Thank you. This is George Bolster, Irish-born, currently based in New York City. Thank you. Jessica Segal, also based in New York City. And Bruce Asbestos, based in Nottingham in the UK. And don't ask Bruce if Asbestos is his real name or not, so because he won't answer. Oh, and by the way, Jessica's the birth date is wrong in the catalogue. Okay, so we need to keep this light. There are many ways to talk about your work now, but I'm interested in the way that you bring together or create certain types of relationships. Susan and George address the epic, awe-inspiring qualities of landscape while highlighting how our relationship to these scenes are often highly mediated, and therefore they ask if there are other ways we can see and understand them. I'm not sure if anybody here has actually seen the exhibition, so it is something, if you haven't, it's something of an introduction to the work. Susan's prints, which you can switch to, Susan's prints on view here at the BACC are film shots of the West Bank, a region, as we know, that is heavily coded by the international media. And Susan uses an aesthetics of digitization and our surveillance. A 2-monitor work that films Bangkok's Chao Phraya River and London's Thames, titled Rising Tides, that will film both rivers for a year, is also a project, again at the BACC,
and begins to consider the relationship of the natural world to radically different urban sites, hinting at how these sites could learn from each other. George shoots footage in a region of the US that is regularly used as a backdrop of Hollywood films that has been under threat because of the anti-nature policies of a certain recent presidency that could continue. His work is also here at the BACC in terms of panoramic tapestry. Now I've just noticed I've opened up the wrong set of notes. Jessica has trained herself to swim with privately owned large predators who can be legally owned in certain US states. Her work is on view at Wat Pur spectacular installation in a darkened space Jessica will go into further about her work. And Bruce deceptively draws on pop cultural aesthetics to comment on a whole range of issues around commodification, consumerism, mass production, and industrialization, which he does so playfully. His work is on view at Museums Siam, and if anybody was at the party last night at W Hotel, a couple of his large sculptures, inflatable sculptures, were outside. So my notes are now all over the place. Bear with me. So after these introductions, I'd like to throw a question open to all of you. We'll start with Susan. Now, you've each been working for a number of years, and you've got well-established interests. Please briefly discuss how your concerns came to be, in keeping with the theme of the Biennale, in particular, the interest in landscape and the natural world. How long did we have? Less than 5 minutes. Oh, and take the flicker. Yes, that's George. No, here we are. Okay. In terms of the natural world, I think I've sort of worked with technology since the 80s, actually, and it's sort of evolved. And I did a lot of work that was involving people, putting work in public space that would be kind of responsive, site responsive, but also people responsive. And then eventually kind of exhausted people as my kind of collaborators, if you like, in making these kind of publicly cited works. And I realised that if I wanted to make work that would surprise him, or I could find out things that I didn't know already, or see things I couldn't see already, that I really wanted to set up situations, in this instance, panels, over time, set up in a particular way, set up parameters, if you like, where it was the natural world that became my collaborator. So I kind of collaborate with time, the sun, the moon, the seasons, all of those things actually become my kind of collaborators in making this work. Is that succinct enough? Which way am I going? Is this easy? Oh, there. Okay. There, here we are. I'm gonna leave that for you. So I think basically I started being very interested in nature and the natural world when I did a Rauschenberg Foundation residency on Captiva Island in Florida. What was really fascinating about it, and then it became a film called Unnatural History: Drowning Captiva. So it looked at invasive plants, it looked at the fact that in 80 years' time the island won't exist because it will be completely underwater. So I started looking at, climate change, the fact that a lot of Miami will disappear, and also just Rauschenberg as a kind of main figure of the film, being an early environmentalist, being part of the first Earth movements in the 60s, being part of gay rights, and also he has Cherokee heritage, which I think in terms of Western art history, I don't think it's ever addressed, or I've certainly never read about it. So that was my kind of
going to somewhere. So he saved 28 acres of this island, which is just 5-star hotels and golf courses. But he kept it as jungle. Every time there was a hurricane that destroyed things, he replaced things. He spent millions on this to try and keep the birds and all of the other animals intact in this place. So that was really the start of it. Then because I made a film about the first art object on the moon, and also the moon as the first non-colonial property of Earth, for want of a better term. So the first art object on the moon was called the Moon Museum, and it was Rauschenberg, Warhol, Forrest Myers, John Chamberlain. I can't think of the others. But it's a tiny little ceramic wafer that was used for the external surface of the Apollo missions. Then I went on to a residency at SETI, which is the Search for Extraterrestrial Intelligence Institute. And while I was there, a lot of the scientists there work between NASA and they work between the SETI. But I met one scientist called Lawrence Doyle who proved syntax in humpback whales. So I started on a piece about language and how dissociated we are from the natural world, and looking at, so basically they proved it through information theory, and the first book they looked at in terms of proving syntax in whales was James Joyce's Ulysses. So I was very interested in this idea of a flow of consciousness, mirroring whale song, which seems so they can understand that there's a complex signal at work in the language, but they can't understand what the language is actually saying, but it's probably a lot to do with fishing and hunting and etc. So then I went to make this piece with an accompanying film. So I think I made it just soon after the lockdown ended. And so the panorama is the landscape at the Rio Grande in Texas-Mexico border. So it's a very highly contested area, but the park that is a national park is the border of this, where people are trying to, cross the desert to have a better life in America, essentially. So it's a very, very charged and contested place. So the film actually goes into the kind of unbridling of hatred during that period between 2016 and 2020, and how Twitter was used to actually accentuate that. But the anti-environmental president that was there at the time, the first thing he did once he started rescinding all environmental protections was to ban national parks employees from using Twitter. I'm going to stop there. So. And on that note, thank you, George and Susan. Yeah, how do I follow that? Let's see. Great. Yeah, I would say, well, I'm really interested in the idea of what nature is and our definition of nature, what gets to be natural and artificial, and even the kind of gendered idea of Mother Earth. So, yeah, I guess approaching ideas of environmentalism from like ecofeminist and queer ecology perspectives, working with environment is something, I guess, which would have been influenced by younger days of activism, volunteering on the Hudson River to work with school kids in terms of kind of understanding their kind of co-ownership of the river and understanding the creatures that live inside and ideas of stewardship between the urban kids and the river that flows through New York City. And I've been heavily influenced by avant-garde, experimental queer cinema, anything from Kenneth Anger to Chantal Ackerman, and kind of bringing those ideas together into my work. I'm really interested in general, in kind of doing things the wrong way sometimes. So I'm interested in this idea of what Mel Chen would call wrong intimacy as a term for queer ecology, or kind of wrong marriage, like this idea of what and what shouldn't be
shouldn't be able to achieve. In this work, thinking about, the potential of this desire for intimacy we all have and kind of under what means that's achievable. So in this work, I'm kind of exploring this idea of free market environmentalism because there isn't kind of a larger idea of stewardship in the United States that can, aside from our amazing national parks that exist, there's a lot of contested spaces in BLM land, and even the idea of a national park kind of creates this frame or this idea that there's a certain area in which nature can be protected and a certain area outside of that in which it can be extracted and abused. So I'm kind of interested in those lines and in these kind of free market environmentalists that collect menageries of animals and plants, and kind of what that aim is to create, to like save and procure and maintain a natural world, and what that different idea is between these free market environmentalists who are private individuals that start to collect animals, and then the national parks, which have like a very, are kind of working with, kind of recreating an indigenous environment. And also the question of, when do we consider something natural to the United States or to a location? Like, what year do we think about? There's this kind of, in some attempts to kind of recreate a pre-colonial landscape. I don't know how far back that goes into what belongs in our natural world and what doesn't. Obviously, these private enterprises don't in any way try to create a biome that pre-existed before, bringing in this, that there's more tigers alive in captivity in the United States than there are in the wild in Asia, being one example of kind of the contemporary landscape. So kind of examining film, image, environmentalism, ideas of intimacy and nature. Yeah. Excellent, thank you. Excellent, thank you. So when I saw the question, my immediate reaction was, I have nothing to do with nature in a way. I was like, I'm the sort of inverse of nature. And then I started thinking, I did make that kind of giant 12-foot worm, and then there was that big bunny, and then there was this, and then that's based on the, and it was like, oh gosh, it's all to do with nature, but in a weird way I think about things via pop culture, I think about like what pop art is. That's generally my kind of basis for thinking of any new work. So I was thinking this week about Pikachu and how many generations you'd need before Pikachu became a real animal. Like how many years, is it 1 million years or 1 billion years or 10 billion? We'd get to Pikachu at some point, like it will become real. So I guess I'm thinking about things through kind of pop culture. An artist friend of mine described his own work, which I'm going to steal, as being a cog and a spanner in the machine. So sometimes I feel like I'm just your basic businessman trying to make some money, and other times I feel like I'm kind of upsetting the apple cart and refusing things. This work is part of the Biennale here with the Irony, but I'm sure we can get into other things later on. That's fine. I wonder, do you want to explain this work briefly about frog spawn? Because it's a very interesting idea of sort of people getting involved with this sort of messy natural substance, but you have fabricated something. If you want to talk a bit about that. Sure. Yeah. The work came from lockdown essentially. We were allowed an hour a day exercise in the UK. I don't know what it was like around the rest of the world, but I looked after my son during that time, so we just went to the park because it was the only place that was free, and we went to the park way more than we probably would normally do. And the only thing that changed was this frog spawn, and like seeing it day in and day out, there was something really reassuring about nature just getting on with it whilst we were all in a mad panic. And it was just like something really reassuring. But I think also that I started thinking about the frog spawn as a kind of access to some sort of bigger spiritual enlightenment, in a way of being like, oh, we can stop here and then we can sort of reset. So I started also being very abstract about my thoughts and being, it could be frog spawn, or it could be an eye, or it could be the eye of Newt from the Macbeth's witches, which are putting into a pot and stirring out. So what new ideas can we get out of this? So I used it as a time to be like, uncertainty is actually like a real
beautiful thing to have, and actually, especially about the natural world being uncertain, is probably quite a positive thing. Excellent, thank you. One of the implications, I think, of what each of you are saying are the highly variable notions of what nature is. I mean, it's not a word that would come naturally to me. I would think of like rural, landscape, etc. So maybe that's a point that we can pick up in the Q&A. Are there cultural variations or personal variation? Because as Jessica pointed out, it is a very contested and wide term. But anyway, getting back, I do want to discuss aesthetics. Like with so many contextual issues that float around your work, that are around your work, we might forget that artists work with form. Okay, so to come back to a point, will I flip this again? What's going to happen? It's gone. Okay, it's back. That's fabulous. Okay, so. I love cake. We might forget that artists actually do work with form. So to come back to a point which I mentioned earlier about how you balance a certain awe, fascination, wonderment with a sense of the pernicious. Can you discuss, now this is a slightly bland question, but it's going somewhere. Can you discuss artists and writers who have influenced you? More importantly, what traditions you see yourself as part of, art historical or otherwise, and what you think attracts you to a certain aesthetic? What attracts you to a certain aesthetic or formal result? Now I'm going to prompt a couple of artists here because I know Jess is very interested in slow cinema, of which Thailand's Api Chatpong, Weerasattukun, is exemplary. I know George has a lot of literary references in his work. So we're talking about what traditions, whether it's art historical, whether it's a literary, whether it's just broadly visual. Could you speak about, what was the question again? What traditions you see yourself as part of, art historical or otherwise? Now we can throw this open if anybody, we don't have to go in sequence, so. Okay, yeah, just so this is Bruce, we'll go, okay. So I often think of Hokusai. I quite like Hokusai. Yeah, I quite like. Can you explain who Hokusai is? He was a Japanese printmaker who was excellent at the kind of woodblock print. Very beautiful. You'll recognise the main wave, the giant wave off Kanagawa, I think is the kind of like term that people normally use, but you'll recognise it's on everything. It's an amazing printmaker. But what I love about him is he really understood the nature as icon. Nature as a kind of character, nature as a kind of draw. So the Views of Mount Fuji is a very famous series that he did. I think initially there was 32, and I think he just extended it up to like 48. I think he just understood what it meant to have an icon in the middle of it, and then use nature as that icon. So the Mount Fuji being a kind of almost it's a mountain in similar to many other ones in a way, but it's very iconic for, I think, Japanese people. And I just love that he used that to sell loads and loads of prints. And those prints also weren't the high end, for the princes or whatever at the time. They were often used to wrap more expensive artworks when they got transported around the world. So I love this idea of the kind of almost like working class art. And using nature as a kind of icon in itself. So it's almost like his Marilyn, his Andy Warhol's Marilyn. I think of Hokusai's Mount Fuji as being this kind of, Elvis or whatever. I think, and I'm really inspired by that from that kind of, feels like such a long time ago. Excellent, thank you. And I think it was that they were called, what was it, Pictures of the Floating World. They were actually used as like Artists of the Floating World, I think, right? So and it's the Edo period. Yeah. Okay. Actually, well, if you please speak. Great. Well, you brought up slow cinema, so I can say a few things about that. I guess I'm interested in a couple different approaches to that. One being in response to Laura Mulvey's visual pleasure and narrative cinema and the idea of the male gaze, and filmmakers such as Chantal Akerman kind of insisting on using a tripod and kind of slow takes in order to
kind of remove the gaze of the viewer in the artwork. So something I do is work very intentionally with tripods when filming nature and having the subject kind of come in and out versus kind of following to remove a gaze, unless the gaze is an important part of the work. One of the books and writers that have influenced me recently is Macarena Gomez Barris and her work Extractive Zones. And she writes about this in a very in a comprehensive way, and thinking about what she calls like this decolonial femme gaze also, which is like a reorienting your perception away from like subject and object and having a deep engagement with your with who you're working with. So I always want to have an engagement. Like I'm literally in the videos being engaged and the camera's on a tripod. And so this is a kind of methodology I've intentionally been working with in that way. And there's kind of a third influence I could bring in, which is this kind of early feminist photography workshops that were called ovulars instead of the seminars. And it was a way in which there were kind of, it was collective image making through Ruth Mountain Grove and some of these kind of lesbian cooperative lands out west, and thinking about, again, kind of removing hierarchical nature of subject and object. But again, in my most recent work, I do use like drone technology as kind of like bringing back the idea of the gaze of the natural world and of bodies. Excellent, thank you. So it's, in a way, because a few artists are interested in this idea of sort of removing human agency. Would that be of interest to you? I don't mean that yes, to be actually, challenging yeah, that question, it's interesting. but like yeah. with a drone or with, you know, allowing objects to function in the world without, say, through wind, rain, without actually human intervention. That is an emergent type of practice. Yeah, I didn't mean to challenge you on that. No, I think it's a really interesting when prompt. you mentioned the drone. Well, I think of the drone as like a highly subjective way of filming, That's right? where And it's like a one of the militarized view in a way. And I mean, every once in a while we do get a completely new way of using a camera, like the Steadicam being something where you could kind of follow your subject being important. And I do think the drone is one of the very new. I mean, it's incorporated into so many artists. I mean, there's artists using drones when they don't need to sometimes. So even it's like overused and it's over commercialized, and even the slow motion camera, which I use, and I also think about ideas of like slow violence, right? Like oil being something that creates toxicity over time as being important, and slowness. But that kind of slow imagery has been taken out of the scientific realm, and it's used a lot in like food commercials, you know, like you see salads being tossed in the air in slow motion and fruit for all these kind of commercials. Yeah, so I guess you could take any kind of lens and subjectivity and commercialize it and popularize it in some way. But the drone in particular, is used as a survey, and again, Macarena Gomez Barris writes about that in terms of like using the drone to kind of survey biodiversity is also kind of a way of keeping a tally of all the things you can extract from an area. So there is. So when I do use a drone, like I'm using it as like a survey, as this kind of like the desire of the pilot. Yeah. Excellent. Yeah. Thank you. Just before, thank you for that. Amazing. Just before you speak, George and Susan, you're both involved as such in digital culture, or what we used to call electronic arts. So if it's okay to prompt, because George's tapestry is Jacquard, and Susan was a pioneering artist who helped bring electronic arts, digital arts, which the name keeps on changing, new media, into a more sort of mainstream art use in the 90s. Is that true? So if, just as a prompt, if you want to talk about that, if you don't, don't. Well, I'd quite like to kind of just pick up on, because I really, when Brian said, you know, he was going to ask us what our influences were, I kind of really massively groaned, and because it's just like, because I don't really work like that. But it's, but then just thinking about it, the thing that I'm kind of really obsessing about at the moment, having worked with technology since the 80s, is actually
what can I make, especially in the current climate, looking at climate, things like that, what can I actually make without electricity? What can I actually do without it? And going right back to the roots of what it means to transmit an image without anything. And you've got camera obscuras and things like that. So I'm quite interested when you're talking about kind of the drones and the kind of latest and looking at the developments in technology. I'm being quite perverse and actually trying to go right back to, like, obviously it's not in this work, but the work that I'm going back to London to start working on is actually what and I don't know if it'll go anywhere, is what can I do kind of without. So the sort of things that I've been looking at are early sundials. Obviously, I've done stuff with camera obscuras before, but also there's something in Rome. There's a convent at the top of the Spanish Steps in Rome called Trinita de Monte, where a 17th century French monk who went to teach nuns maths sort of went a bit crazy because he was sort of on his own there and sort of did there were these two cloisters, one with the most incredible anamorphic painting in, and the other with something called an astrolabe, where he's literally, I mean, you'd need a kind of PhD in physics to kind of unpack it, but he's done the most exquisite sort of line drawings around this whole kind of cloister, which represent all the different latitudes and longitudes. I'm not very good at geography, but all the different lines and astronomical and astrological kind of lines around Earth. So much so, and then identified where cities are kind of within that, so much so that there's a little mirror in a windowsill that when they kind of remove a little thing around it, it bounces the sun off this mirror, and the little circle of light that travels around this cloister, and actually that will tell you the time in any city in the world based on this extraordinary, if you ever go, you have to sort of, it's very hard to get into, but Trinita de Monte. So I'm actually kind of really interested in how you can use the natural world to make, as my collaborator, but in a very kind of like pared down, it's as simple as that. It's the sun, we are moving around the sun. What does that mean? What does that tell us? Time is sort of everything, is at the root of absolutely everything, and how do we not only represent that, but how do we employ it somehow in the making of the work? Brilliant. George, do you want to make, because the Jacquard has an early connection. Yeah, so basically when I was at SETI and I was researching at NASA Ames, I was just looking into the history of the space race or what happened in the 60s, and then I realized that I started looking at, I kind of reintroduced the Jacquard tapestry into my practice, but actually my partner, Stephen Hepworth, who's here, was the first person to suggest that I use Jacquard. But once I'm very kind of neurotic in how I use materials, so after a preliminary experiment in like 2014, I went back to it in 2019 after reading the history of, so Jacquard looms were the first coded or digital images, even though they're perfectly analog, and the first time image is essentially information. So weaving is this very ancient way of creating something that is actually a coded image. So Alexander Turing started looking at these early card machines for Jacquard weaving, and then started developing the Enigma machine, which was used to break Nazi codes in submarines in the Second World War. And then it became later what we know today as binary code. So that's why I started using these, this way of image making again to look at, in essence, I suppose, aesthetically speaking, how we look at reality, or how reality has shifted to such a degree, especially politically, that we don't even know where we are. And half of a population is believing one thing which is completely false, and half of the population is believing something else. And so we're in a very scary moment because of that too. Sorry. No, excellent. And we have actually plenty of time because we started a bit early. There used to be questionnaire for artists in Freeze. This is not officially on my list of questions, but I really want to ask artists, what do you like the look of? What do you like looking at? What do we respond to?
No, don't analyze it. What do you like looking at within the realms of respectability? No, what do you... I like things that are so different to what I really like being immersed somehow, or kind of really enveloped. But I think, like, an artist that I really love, it's got nothing to do with my work, is someone like Fred Sandback, who that's interesting, yeah. makes space just out of literally just of coloured, straight coloured kind of lines in space, and defines a space with the kind of most spare of means. So the things that really excite me are usually kind of the land artists or minimalists or things like that. Excellent, thank you. So, George, is there anything like it sort of in the world that captures your eye? Well, I mean, just obviously, you know, being a curator as well, I obviously go and see everything I can. I can't remember the name of the Thai artist on the second floor of Bangkok Kunsthalle, but that was an extraordinary piece. Is it Corcoran? It could be, I don't know. It was like a floor and sound piece. It was amazing. Okay. But I mean, I think in terms of political terms. No, it's Corcoran Aranandan Chai, who's actually running, who runs a triennale, who's based in New York, but runs a triennale in Bangkok. Video and performance. I mean, I think I was really compelled by a lot of the art that's in this exhibition and how differently artists engage politics, because even though something political can be quite flattening, there is something really inspiring about the way artists can interpret poetry or be ambiguous, or there's an ambiguity to the politics of what they're actually talking about. Like your piece was so transporting. Where is your piece? It's in the Wat Pah Yun. Okay, so that was just, it's such a terrifying thing to watch, because you're in this situation with these animals, and then you're looking at the beauty of the gesture of, like, probably trying to get away from them in a sense, especially the tiger one. But, you know, that you notice after a while that the tiger is declawed, for instance, and I thought that's just so disturbing. I mean, with your work as well, I just thought this is such a kind of strange, surreal way of importing nature into culture. So these kind of like mansion-like, statemental, powerful buildings, which are built for a purpose of intimidation as much as they are as any other reason, and power, and colonialism sometimes, but not necessarily here. But it was just such a fascinating way of, the kind of contrast is really compelling. I really loved your photographs, but also the kind of like, it seems so political in one sense to just address that issue that you're dealing with, but also in another sense that you were slowing down time. Like there's this mediation of time where you can actually, you're forced to second by second address your experience of the work. Amanda Coogan's piece was totally extraordinary. Is Amanda here? She's there. And again, political in the sense that doing this performance with a deaf community, engaging a deaf community in a specific city, a specific site, and making something that just inherently both political and aesthetic at the same time, but also really, really poetic, I thought. I don't know if there's any other artists. I watched your whole piece yesterday. That was amazing. And it was, having just been in Australia, it was just, we were, myself and Stephen Hepworth were doing a residency in Bundanoon in Australia. And it was a gift from Arthur Boyd back to the nation. But all I could think of was that it's fine to give a gift if you're the colonizer. So it was a very strange dynamic in my head that I couldn't get out of my head the entire time. I'm going to stop. Oh, it's okay. So we have time, do we, our coordinator, because it started early and it was due to go on till 1, so we've more than enough time. Now, I have a couple of more on-the-script questions, but I always love that question to artists. What do you like looking at? And I hope nobody ever asks me, but
I guess, yeah, anything where I Thanks, George. feel... Sorry for that. Thanks for George. Thank you. Carry on, Jess. Sorry. I don't know. I mean, I live in New York City. I live in a very built, man-made world. So I really appreciate being places where I remember being on a planet, right? Like wide view, like having like a recent trip to New Mexico, into the foothills of New Mexico, or being in spaces without a completely fabricated natural environment, like where I'm filming these works. Not the bear. Yeah, I guess that is something I'm interested in, but you know, I'm really interested in nightlife culture as well, and you know, places where you do feel embodied. And there's a really excellent Steve McQueen installation up at DIA in New York City. I think that was something that was very captivating, in how he's able to, you know, create this amazing, like, sublime image of the sun and sunspots, and then kind of play with the edit of historical cinema and kind of pairing those two together. So again, that's a very contemplative, kind of quiet space, and maybe that could be a recent work that I saw that I really loved. Amazing. Thank you. Bruce? I guess... You're not obliged to answer the question. It's good. I mean, it's a difficult question because there's so much in the world that you're kind of attracted to. I guess... Well, there must be something special. There must be something, no? There was something today that I was on the BTS, and my phone was like wedged in my pocket in a way that I couldn't quite get out without like nudging someone. So I was sort of forced to have a kind of moment out without technology. And I was just looking at everybody on that tube on their phones, and I just thought, what a bizarre world we live in, where we're consuming all the time, and we want to. And you know, I could see that the apps were open, and that the way that this lady was moving between the apps, she would scroll down a bit, read something, flick that off, turn something else on, flick that off. It was like this hyper-connected, almost insane level of information. I thought, it's so bizarre. This is so removed from sitting around a campfire and having, you know, telling stories to each other. It's so weird. It's so alien. But then you're in it and you don't notice, and you're the person, someone else going, God, he's looking at his phone in a weird, slightly like intense way. You know, it's like you sort of come in and out of it. But it was only until like I was physically stopped from getting my phone out, that I sort of could, this whole environment's pretty insane actually. Yeah, like you say, it's kind of nice sometimes to be reminded. I mean, last summer I went with a friend who's an artist, and we went and toured all the way around all the cowboy spaghetti western sites in Spain. So rather than using America, they used the Spanish ones, which aren't quite as impressive when you're actually there. It's quite funny. Sometimes they look like rainy Derbyshire or something like that. But there's this, I like that. I like that feeling when you go somewhere and it's familiar, but it's wrong as well. It's you know, it's in Spain or you know, in the kind of countryside around Madrid. So that sort of feeling of recognizing something, but then kind of feeling like it's wrong, or it's a substitute, or it's a lesser version, or you know, that being kind of entertained by that. Thanks, Bruce. FYI, there is an artist, Super Witch Wisa Pen, who's at the National Gallery, who addresses these issues around living on our phone and tries to draw a link. It's a bit complicated to explain, with the sky, based on an old-time myth that two spiders originally wove the sky, and he's trying to draw this analogy between that, the cosmos, and the World Wide Web. So that's at the National Gallery. Please go and see. It's an amazing installation of paintings and objects. Now, your work is political, okay? It does touch on many, and we've, even after a few days, because I've been living in Thailand, we start to sort of self-censor a bit. Don't quote me on that. So, now, I'm interested, many artists discuss the viewer or audience as completing the artwork with their interpretation. That's a standard artist response, and you may have it, and it's valid, okay? But can you say anything about this? And also, do you have an ideal impact on audiences in mind? Like, it's one thing I got from teaching a lot over the years, what do you want me to get from this lecture? You know what I mean? This is a sort of annoying question students have.
So then, but I want to turn it back on you, because it's a common refrain with artists of the artist has to, the viewer has to complete the work. Do you have any opinion on that? And furthermore, would you have an ideal audience that actually is impacted in some way? One artist who I've always really liked said, what our art can do is implement change at the psychological level to some degree. That, of course, assumes that artists are progressive, mostly liberal and left-wing. That's not. Well, my whole PhD was the role of the viewer. Dr. Susan, sorry. Doctor, yeah, Doctor, Professor Doctor. I did write a PhD more than 20 years ago, and the subject was the role of the viewer in the realization of the work. So I have thought about this. Yeah, I know. But I kind of moved on. But so for me, it was just to kind of reflect on that time. And as I mentioned earlier, that I used to make work that was very site-specific in public spaces that people would kind of stumble across, and it would respond to them, and it would be somewhat of a collaboration. And I guess the kind of core question that I was asking at that time, which is what I made the PhD about, which was about my work, which was actually who is the subject, who is the observer, and for that work that was kind of really responsive, where the viewer was actually became part of the work, or the unwitting pedestrian became part of the work, whether they were the viewer or actually whether it was the third party watching this sort of interaction take place. And it was more than that. It's kind of, well, where is the work? When is it complete? How long is the work? If you've got something that's sort of over that period of time. But I actually got kind of slightly, as I sort of mentioned earlier, I ran it up against the limits, I think, of what I could kind of explore with the sort of unwitting pedestrian or whatever, and then moved on to my collaborators. So in the work that I now make, like the work, like this piece, which was shot. This is an image that was taken over 12 hours, looking across the West Bank in Jerusalem. For those that haven't heard the kind of spiel, if you like, before, and the image is written very slowly, and it's written like writing on a page, from top left to bottom right, sort of in lines, and then it sort of starts again. So what you're actually seeing here is not the landscape as you would have seen it, like in person on that day. What you're seeing is nighttime gradually fading into day, and seeing the land over time. And if there were people there will have been people that walked through, there will have been cars that went through, there will have been birds, there will have been all sorts of things, but they will only be kind of stray pixels. So what you actually end up in these images is a landscape that's kind of actually vacated of the ephemeral, and what you end up is the kind of the permanence. And I suppose, if you're asking me what I want the kind of viewer, I suppose to get from I don't know if that's the right way around. I suppose what I'm trying to do is find, for myself as well, because I'm surprised by these things, I kind of put things in place and then discover them, is just seeing the world through a different lens, one that a kind of straight photograph or kind of naked eye won't see, and just thinking about the planet that we're kind of inhabiting in a different way. And just before I finish, there was just like one piece I set up a few years before this, which was in Scotland, actually overlooking a kind of loch. And the day after, I look at these things all the time when they're live. I check the cameras every day. And the day after I set it up, I had a look. And in the nighttime, because the nighttime is just like black, there was this white streak. And I'm like, oh my God, there was a comet. And then I realized, no, can't be a comet, because of the nature of the thing is so slow. And I realized it was the moon, literally an arc slipping through the sky over time. And it's really obvious, and we all know it does that, but you don't kind of see it. So it just kind of, just sort of makes it visual, makes it visible, makes it tangible in some way. I'll shut up. Brilliant. No, excellent, Susan. Thank you. Anyone else want to? There's no order if anybody wants to choose to. I love the slow image. This kind of, it's basically a very, very slow shutter that you're creating. I'm just thinking, like, why make images? We're all taking images all the time. We're consuming images all the time. Like, what's the role?
why take another image to put out there? And I guess in my work, I try to film in spaces where there's a very unexpected convergence of human and nature experience, and try to pull out images of our, I don't know, that maybe people haven't seen before. So I would like the viewer to not believe what they're seeing. I'm definitely doing something wrong. Like, there's something wrong. I'm doing something. I'm very implicit, like sitting within the wrongness of what's happening, and maybe somewhere between like being contemplative. I mean, I want it to be a pleasurable experience, but then there's something else that, like within the slow motion, there's also this panic that happens too. Like you experience the slowness of the world in moments of trauma and panic too. Right? Like there is that thing, but I mean, part of the reason I was so excited to be invited here is because I haven't shown my work in Thailand before, and I don't know what a Thai audience would think. And also having my work in a temple is such a new context, and you know, within this like animist, within a more animist a philosophy, a Buddhist understanding of the different worlds, and that was so exciting to me. I asked Fra Noi, the monk liaison. It was a novice monk, wasn't it? Yeah, the novice monk, the artist liaison, kind of what he gave me a wonderful tour of Wat Prayun, and I asked him what he thought of this video, and he said a couple interesting things. That one was about what we're seeing is only the visible worlds. If there's the heaven and the human world and the animal world and the underworld, what we're seeing is like, oh, we're just seeing the visible worlds. Like that's what this is. And the other thing he mentioned, he's like, oh, I kept thinking of capybaras, because he'd seen YouTube videos of capybaras being friends with other animals, and I thought that was really amazing to kind of come to a temple in Thailand where capybaras don't live, and to speak with a monk who spends most of his life in meditation, and what he thinks about is like a YouTube video of a capybara. It was so amazing. So yeah, I guess you don't know. I love that the viewers can kind of have their own interpretation. Yeah. Brilliant. So it would be open. Okay. Brilliant, Jess. Thank you. Who's next? I guess the idea of audience has been a kind of something that I've been drawn to for almost forever, in terms of thinking about kind of pop art being popular, and how you make work that's popular, but then also how you maintain a career in the arts, where something that's definitely in the middle, sort of mass culture, usually isn't art as well. There's kind of an interesting... So when I did my MA, I wrote a lot about Banksy, not because I was interested in his work, but I was interested in about how something from the outskirts gets taken into the middle, then kind of embraced by, you know, normal popular culture. And that tension is always there, in terms of, I made a decision that I would stop working with artist-run spaces generally, and I'd work with museums who knew their audience and could bring people in, and they were familiar with people, rather than a kind of very niche kind of art audience. Can I interrupt? Can you give an example of that? So, you know, when I used to run artist-run spaces, and maybe at the private view you'd have 100 people, and that was probably the maximum audience would come for the whole show. So, you know, we're talking tiny audiences, are very interested, very specialised, and then it's making a decision to work with museums who might have, you know, had a work in that had, what was it, 12,000 people came to see my exhibition, and it's like suddenly it's not just about a kind of ego of, oh, didn't I do well or something, but actually sort of thinking about pop art as a kind of way to... The art is kind of for everyone, and working in contexts where that is possible, where people outside who aren't just art professionals will come and visit the work and kind of think about the work. But also in terms of audience response, I always feel like I want people just to have an experience with the work. I sort of don't mind what it is, whether they think, oh, there's a kind of cool eye, and that's enough. They take a photo and a selfie. I like that, you know, I'm looking for that as an icon. But it might be that people like,
oh, I really feel like I understand this work, or it's taking me somewhere else, or I'm not sure about this, or might be ambivalent, that's also okay. So I think the role of audience is really kind of fascinating, actually, in terms of completing the work. But I come from a perspective of how you move something towards the middle, in a way. How do you move it towards a kind of mass market? Well, it's curious how artists can put something out in the world in a speculative way. I think that's so. I think sometimes Thank you, Bruce. Oh, no, thank you, Bruce. Sorry. Sometimes for me, especially because I make, documentary style films that are fabulistic, I think, to a degree, and then sometimes that certain narratives are fabulistic. But I think, obviously chairs and and comfort are essential to people viewing video and film, and I think it's often you will have, I don't mind having, austere installations where there's a film and then there's nothing in the room, but it's like that's not very functional for somebody who's 85 or, having a bad day or a hangover. But it's just, I think that's a big part of how people experience something, especially that if it's durational or performances, different types of media. I think there should be more sensitivity to actually how things are actually presented to the world, which brings me on to like how things are communicated. I think there's a level of presumption sometimes with contemporary arts where there's a presumption that the audience knows all about contemporary art, where a lot of the people who come to museums don't necessarily know anything about contemporary art. So in that way, I think like text and language need to be cognizant of that fact. So when I'm thinking about things, I'm always thinking about those things, and also just accessibility in terms of disability with works in galleries, how they're presented and how their experience has to be a factor that people have to think about as artists too. Great, thank you. And that sort of sensitivity to any installation and the whole sort of curator, actually, that's a way into the last question, the way in which exhibitions are types of curated and are staged now, even the fact of a biennale in Bangkok or the amount of biennales in the world. We have enough time, yeah? I think we have loads of time. So, but the final question then before Q&A, I make you sound extremely old, sorry, I don't mean to. But you have been in long spaces. By the way, Jessica is younger than the catalogue says, so we made a mistake with the date of birth. But on the basis of, I'm fascinated with this question because I've been around. I went to art college in the 80s, and when sort of everything started to change in an accelerated way. So on the basis of your long experiences and the changes you've seen in the art world, I hate that term, but and the very fact you're even exhibiting in Bangkok, I'm interested in asking this question because there are writers, academics, artists, people who are interested in theorizing this question. Is there anything in your own work, or what do you think actually, again, back to the changes you've seen, like the rise of digital media, the explosion of different types of media, craft, tapestry, and the fact that you're even out here, out in Bangkok, can you comment on what you think marks an era of contemporary art? Is there anything that you think is different now than it was when you were growing up as young artists? I mean, you're welcome to say no. It's a very complex question, but what would be your view of what marks an era of contemporary art? I was thinking about this in relation to magazines, especially like when I did my kind of BA in the early 2000s, and it was like, if you were in the art magazine at the time, it was like, that was big news, and that's where you went for your information about the art world. There was a collected source that was, that's where you go to understand the art world, because you can't travel everywhere. And I think now it doesn't feel like that. I think you sort of, I guess the rise of social media kind of like democratized how you deliver art to people. And it means that there's hundreds of thousands, millions of artists in a way that probably would never have seen any exhibition or any like outside interest
both good and bad, I think, comes with that. But there was no sort of central place where you get your information about the art world. There's no sort of, it's not sort of gatekept in the same way that it was. So I always think my sense of the art world is so malleable. Like I'm here and suddenly I understand loads about, artists in Southeast Asia when I didn't perhaps 2 weeks ago. And now it's part of my consciousness of what the art world is made up of. And it's odd because we all have such individual understandings of what the kind of art world is. Okay, excellent. And any other comments? Well, I think you just raised that was a really important one, which is that certainly when I went through art school, the art world, there seemed to be a very kind of narrow view of where the art world was, and it was a very Western-centric one. And then when it began to open up, it would be suddenly like, oh, India, oh, Brazil, oh, China. You'd suddenly get these kind of, fashion, and it was really shallow. And I think what's really exciting now, sort of something that gives me a lot of hope and optimism, is that it really is genuinely kind of opened up, or at least that feels it from my very London-centric perspective anyway, that really we are kind of seeing art valued and celebrated and recognised across the world. I mean, obviously there's a lot more that never sees the light of day that's really of value, but it's really opened up enormously. The only other kind of change that I've seen, this is sort of probably a nerdy one though, and that is sort of working with sort of video and digital media and things like that, is that in the early days, you'd turn up somewhere and you would literally you'd be teaching the gallery how to install, like it was a bit of a nightmare. And that's kind of shifted enormously. I mean, I really would turn up somewhere and I'd need the internet and they'd say, yeah, we're getting it installed in time for your show. And then you turn up and like they were installing it as the show, or the kind of something was, so you were always kind of having to educate. I mean, my generation were kind of educating the galleries, as we went along, and it's just a blessing we don't have to do that anymore. Sorry, that was a nerdy answer. But No, it was good because actually for younger people in the audience, in the late 80s, to even present a drawing as a final piece of work was a radical act. So if you compare what's happened now to going in to see tapestries, etc., which is a good introduction. George, have you got a response? I think, it is really complex what has happened over the last 40 years. There has been a kind of mainstreaming in the kind of acceptance of contemporary art into something that is tourism that was not really there. So you could go to MoMA in New York and you'd be with 5 or 6 people. Now you have to get on several different escalators to get through the building to manage it, or Tate Modern. Tate Modern and, is insane, yeah. And these are truly phenomenological happenings that just somehow something shifted. And I don't know whether the media was responsible for it. Certainly in England it was like the Saatchi and YBAs that began this kind of transformation of something that was quite niche into something that was the center of the culture. Something has really shifted, I think, in terms of the proliferation of art fairs around the world, which has completely sort of reinforced the domination of painting as a medium. And you can be on either side of that as an argument, but I think that is really what it has done. But it's so complicated, and I think it is a truly global art world now, in a very positive way, in that there isn't just someone from a country. It's kind of represent a more in-depth research level of looking at people in a country, or looking at post-colonial narratives of a country, not just the colonial narrative of a country. So it's a very interesting but highly fragmented time, I think, in terms of art. Well, that's important in terms of the early question of the sort of politics of the work, because artists certainly would be much more aware, like Aideen Barry. I'm not sure if but Barry's here, a political history, colonial history of Ireland, part colonial history, and what was outlawed, and Canadian, and the domination of the Inuit. So there is those contexts. That's what I was interested in the previous question. If you're going to put this work out there, what are you trying to actually change? Anyway, Jess, what would you think marks the
if anything? I mean, Yeah, I mean, we have our standard narrative. Carry on. I mean, sorry. it's kind of, yeah, I think it's been brought up, the globalization of the art world. I mean, when I was a young artist, of course I would move to New York City. Like, that's, if you're an American artist, you move to New York City, and that was where the international artists would come to you. And now, of course, it's not necessary, right? Like, you can, through the art fairs and biennials, like over the last 10 years, all these cities that have developed art markets and biennials and fairs, it really doesn't matter as much. You don't have to live in a major, you definitely don't have to live in an American city, but you don't have to live in New York City. You could have a remote practice in another way. So that's changed. And I think also, like, just artists being less medium specific. And I don't think artists were ever medium specific, but I think the market kind of required that as a, so when I went to grad school, I was making paintings and video, and I was specifically told, you have to choose one, you know? And I didn't, and that's probably not very good from a branding perspective, but I don't really Amanda see... Coogan has a great story. Please ask her after about that. Okay, great. And but I would say, you know, also as a professor, like, I don't think my students care anymore about, you know, they'll make a drawing, they'll make a video. They're not tied, and I see, you know, that's also shifting and will shift in art presentation contexts too. Okay, amazing. I could dominate because the questions, I mean, the answers have been extremely rich and we could go everywhere. We're not exactly running out of time, but if there's questions in the audience, can we throw it open? If not, I can ask more questions. But, okay, John. Okay, John, would you stop it now, please? Thank you. Could you take him out of the room? I'd like to introduce John Clark, eminent art historian. So I say through gritted teeth. Well, whatever that is. And whatever an art historian is these days. You haven't talked about the problem of, you've only very briefly talked about the problem of the Inuit or North American native people's art in Canada and so forth. But isn't that the large break which took place in the 80s and 90s, where indigenous artists, or art which was taken from indigenous communities, if it's not the same thing, of course, became recognized as part of a general artistic discourse, and not always with good results, sometimes with great results. Could you all comment on the emergence of the indigenous as a domain of art practice? Can we, I wonder, this is maybe annoying, well, have you got an answer? Because I know that maybe Australia, I might assume, led that in some way. Is that true? Australia led that in some way with indigenous... I've no idea who led what. Certainly, people in the Indian subcontinent would say they led it because we had Adivasi art before Australians had native speaking. Okay, no, I'm just wondering when you're talking about that shift towards any indigenous art, I don't know, but my assumption would be Australia, where you're based, that they were somehow leaders in this. Am I wrong in that assumption? I don't know. Okay, well, I think the Canadians were very far advanced, more advanced than the Australians. Can any of you answer that question? I think that's a very complicated question, and very also very nuanced. I think in terms of American art, the fact that Jeffrey Gibson was the first indigenous American to ever represent America in the Venice Biennial is, everyone was so proud of that, and I think it's absolutely shocking. Because you're just like, oh, a whole section of the population do something, but I can't see it. But it started, I think it started happening about 30 years ago, but I think there are a number of different factors like, oh, I don't know, like Hal Foster talking about the return of the real. I think somehow there were certain, or the ruins of the museum, I can't remember who's the writer for that. But there were a number of kind of shifts, Douglas Crimp, but there are a number of shifts in mentality that were about the expanded
idea of what contemporary could be, because it couldn't be traditional painting, for instance, or indigenous painting firmly fell into traditional painting. But then suddenly indigenous painting was looked at as something that celebrated abstraction, and it was pre-abstraction. So therefore, it was important for that reason. So that's too long a question to even try to answer, I'm also I think. curious, I mean, who would ask these questions, like artists, art historians, art critics? I mean, everyone should be asking that question, really, I think. But yes. Weirdly, in Europe, the only indigenous community, the Sami people in Northern Europe. I mean, in England, Sunny. Sumi. Sumi. So it's not something. So it's something I've come across when I've travelled, and certainly, I was in the state in Oregon last year, and before you give a talk, everyone's always kind of acknowledging the people whose territory it is, and I've, that's on everybody's signatures. People I know in the States, Canada, and Australia, but it's not something that we've direct experience of. We have other issues in the UK, but that's that. I don't have direct experience of that from my own. I was just thinking about the nature of curation itself being a sort of act of taste, and then that taste is formed by wherever you're kind of from. So it's sort of slightly inherently problematic in the sense you're projecting something of taste, which, is kind of a problem. And I guess these things replicate themselves, and I guess, contemporary art in a kind of Western is a protection of a certain set of criteria that allows contemporary art to exist, like the white walls, for instance. It's a kind of structure that I think maybe doesn't lend itself to a music or some other art form. It lends itself well to objects and sales, but not necessarily to all types of kind of art practice the world over. I think the issue is really quite difficult, because curators have become empowered to create canons from categories of art that they consider important, and then works within those categories of art which they think is representative of that particular type of discourse. And that seems to be a position of empowerment to curators, which is not a great deal of evidence. There are some curators who are worthy of that, but there's not a great deal of evidence that all curators are so to be empowered. And this is, now we are talking about biennales. I've been to a large number of biennales, and it's not entirely apparent to me why such and such a person should be empowered to choose work from 30% international stars, 30% emerging local, and 30% others who happen to be in my taste or interest. And that's generally what happens. And why that should be a practice also has to be examined. Okay, but John, without protracting this, I wonder, are the BAB2024, I mean, Australia surely has been involved in these debates around Aboriginal art or Indigenous art for many decades now, and I wonder, have you got any insights about the arguments, debates, issues that have gone on there? Have you? You can answer no. Because it's a perfect example with... I think perhaps I might be able to tell you about a certain river. Couldn't BAB2024. There's a huge amount of work which has gone into understanding the relationship between white history and black history in Australia by white historians, who have reconstructed the sites of contact, which are usually murder sites. And that has been done by official history, really. But when that's been done, then we know where a certain group of people has come from and where they've been disappeared, and then what they've left behind as cultural product. That might be a difference, in a certain sense, a formal entry into other kinds of social cognitive practice of
the problem of what is indigenous art. And that's really the last 30 years. Amazing, thank you. I think that was a very interesting point. Can I say something quickly? Oh, yeah. About oh, actually, that? sorry, Okay. Jess, And I please do. don't necessarily think I'm the right person to be answering this question, but the last, speaking to what is, in terms of exhibition platforms and kind of how a lot of indigenous art has been seen, also globally through different, museums. Often indigenous art has been put in like a natural history museum context, and then, white Western art will be put in the modern art museum. And I know there's been a movement to, kind of have a historical collective from these, we really do have to examine too the natural history museums and how they display these kind of collective, subjective spoils. And yeah, I do think there are new platforms that are being investigated right now, and attention, and I think, that it's something that we do need to consider. Yeah, there is a whole process of sort of decolonial theory to decolonial practice, and it is impacting on museums and galleries. Did we? Thank you, Jess, and everyone. Did we have a question here? Thank you, John. Hi, I'm Zay. My background is in fine arts and human-computer interaction. Thanks to everyone for speaking on the panel and organizing. So if you'd impart your experiential knowledge to new filmmakers, which are most effective ways to get your film funded so you can produce a film on current events such as Myanmar? Anyone want to answer that question? Actually, could you repeat the question? Sorry, thank you. If you'd impart your experiential knowledge to new filmmakers, which are most effective ways to get your film funded so that you can produce a film on current events like Myanmar? I don't know if I'm the right person to answer this either, because I work on a very small budget. So, I guess that's one way to think about. And it also depends on, I don't know, I think a lot of artists rely on state funding. The United States doesn't have that system. We have more private foundations that will fund projects. But certainly as a video artist versus a documentary filmmaker, a narrative filmmaker, I work on a very, very small crew, very small budget. So if you want to get something done, sometimes I can forward. I start paying on my own, and then once I have an example, I kind of can use that as a prototype to ask for further funding. But I really think that's location specific in terms of how you fundraise, and if you're thinking about it as an artwork versus like a documentary film. Yeah, I was about to say that really depends, not even just country specific. In the UK, there are sort of pots for London filmmakers. There are different sort of pots. So I think, I don't make films like that, but I know that there are shrinking pots, but there are kind of, we are lucky in the UK that we do still have public funding. And sometimes if you're affiliated with a university, there's research funding you can apply for as well, depending on the nature of the project, whether it can be defined in that way as well. So it really depends if you're UK based. If anyone, I could probably signpost you to a few resources, but it really is dependent on which country you're in. Any other answers? No, thank you. Actually, was your question adequately answered? Not really. You can ask it. I think, there's something, with the acoustics in here. So the question is basically, where would you find funding? Yes. Okay, so where are you based? Oh, I'm here right now. In the Bangkok. And were you linking this to the type of theme that would go on in someone's movie or film? Was there some connection about funding? Well, there's so much violence going on in the world right now, and there's governments that are bombing their civilians, and I think there needs to be education around
what are ways to resolve conflict without purely relying on military tactics. And so then it makes me think, okay, how, and looking at, the leaders who are currently creating war, they are all educated from a military background. So I think it's important to share, education and or how another perspective in terms of I think how someone is raised without needing to resort to just war. So I think you're talking about the sort of values and generosity of art and artists and how this functions politically in the world. Is it something like that? Yeah, Am I I mean, missing I'm the bringing point? this up because from my perspective, the most interesting art is the art that creates social change. And I think this is an extremely pressing issue right now. Well, it actually links up with Dr. John's question as well. I mean, it's slightly, do you think that art can do this? Do you think that art has that baggage? Baggage was the wrong word, but has this, that you're answerable to these profound questions of our time? We've seen one of the markers of contemporary art that we've seen is the growth of, for example, social practice, of people working with communities, etc. And there's a whole set of critical problems and critical issues around that. So I don't, the conversation is getting very heavy. We're supposed to be lightening. But I'm very interested, do you think artists are answerable to these very heavy questions, very heavy political? Do you think, to quote Claire Bishop, like that it's your job to heal some social bond, to mend the world? I mean, I think what art can actually do is keep certain issues in the conversation, because when you look at the media coverage of something, everyone's scandalized for the first 6 months, and then it just drops out of circulation because there's always a new shocking thing. But I think what art can actually do, it's really hard to tell how much art can actually do in this regard, but I think art can actually, through exhibition, keep an issue in the conversation. It can also keep an issue alive in the conversation, but also can lead to, for instance, people giving to charities that are related to that tragedy. Like, there's a range of kind of circuitous ways that it can help. I mean, to be honest, we organized a project by Tanya Bruguera, for instance, in New York, in Union Square. And it was called Referendum, should we abolish borders? And I think, to me, in terms of violence, I think that was one of the most violent days of my life, because it was so shocking, the way people responded to this as an idea. And so I kind of thought, these are civilians who have not grown up in a military background, for instance. These are just New Yorkers, or they're tourists from different countries. But some of the responses were so shocking to this question, which wasn't even a real question. So as a species, I think we have to learn to be less violent. We have to actually have the kind of collaboration that can happen through exhibitions or conversations or symposiums, that people can actually highlight the issues that we are all experiencing, or even just in terms of our own idea of humanity. Like, we have to change, we have to evolve past violence. It's the biggest question of now, because the nuclear bomb restrained us for a while, but it seems to be firmly in the past. So I don't know what I'm saying anymore. That's fine. I mean, no, it's amazing. Thank you. But these are very difficult questions, and again, to make art somehow answerable to them, I'm not an artist, but I am. So do you have to touch on content? I mean, I don't know if art's the best way to do anything. I think we might all be good at making. Well, I think it's quite good at carry on. Sorry. It's good at certain things, but I think maybe, you can kind of talk about the history of printmaking being used for, printmaking and kind of disseminating ideas.
in that regard as being kind of an effective visual, method of production. And I guess certainly documentary, like more documentary works can also be effective in that way, but I think usually there's a better way to be politically active than artwork. That just happens to be the thing that I'm good at. So it's what I'm working in, and I guess trying not to recreate, like the question about what images do you want to put out in the world? Like, do we want to kind of recreate a violent type of artwork that enforces dichotomy, that tries to force the viewer into, do we want to make our viewers uncomfortable or comfortable? Like these are the kind of questions, and try to create an atmosphere and a type of image making that aligns with our values. But I'm not sure. I feel like even in times of extreme duress, artists will move into mutual aid and direct action instead of making artworks. I think that curation and other forms of practice did exist at the beginning of the Ukrainian war. So there is a desire and a need for it out there. Artists didn't turn into soldiers. They carried on making art. That curators carried on curating. But can I interject and say that also, what artists can do is fundraise, You can make a project, a series that you can sell and kind of move that capital into humanitarian aid where it's needed. Like that might be something an artist can do. It's also just it's just personal, and we have another question. This weighing of the value of work against how it somehow, intervenes or how it mends. But can I just Yeah, there are do. many different kinds of artists and many different kinds of artwork, and some work absolutely lends itself to communicating very directly, but other work, it would be kind of, are we talking about illustration here? What are we talking about? And I think some works might very quietly have value in just shifting perspectives and just, quietly slowing things down and kind of communicating something else, getting people to maybe see things from a different point of view, maybe not directly, not, as illustration. I don't know quite what I'm saying here, but I think one has to be quite careful not to instrumentalize as well things, because that can kind of just narrow everything right down to the binaries that we're seeing played out in the media everywhere. So it's just maybe about opening things up or creating a space for people to kind of maybe think for themselves. And that's what some art, not all art, there are many different kinds of art, but some art can do that very effectively to just get people to think. Thank you. Thank you. Amazing discussion. We have a question from one of the artists in the Biennale. Thank you. Susan, I want to go back to what you said, and I agree with you. The question is to change perspectives. In social approach, answering her question, I will take two instances directly related to me and my experience where the change of perspective resulted in a flow of events which was totally unexpected. One is the show that I have here right now, which is on the fluidity of gender, where we in India had the British Penal Code, which made homosexuality a criminal offense, till 2005. And with change of perspectives, I started with sculpture, painting, photography, not with art, to give them a voice. And that perspective changed, got cascaded. BBC came and did a coverage. The Supreme Court changed a legislation which would not have happened given the theory in any other circumstances. It was just the power of media and democracy, where perspectives change, views change, attitudes change. I must go further on. It's not just India. I was doing another body of work on a social cause, which was on the fact that we lost 80 million women in 1 year in India and 60 million in China the same year. It was a body of work called
Save the Girl Child, which is a part of a UNICEF supported campaign. The show was done in India. It was a little difficult because both India and China didn't want to admit internally. I mean, we're talking of quite a time back. They did not want to, they introduced population control, femicide was encouraged, and they didn't want a girl child. My first show, which I did in India, had trouble, and you have to be able, when answering her question, you cannot directly confront the system, you can change perspectives. And the show went further on, and I found it was better shown in Europe. I work in France, in Paris, and fortunately, the gallery I was dealing with, there was an Italian gallery which had the show in Monaco. When the inauguration of the new king, the Monaco, the new regent came in. And there I met Caroline of Monaco, and she looked at it and said, it was actually encouraging. She said, you know, we are looking for people who will bring the social perspective change into Africa, because in Africa there's a mutilation of women. We are not able to change it because the religious content there. You have to change the thinking from the grassroots. So social change can be affected by changing perspectives, but it's a price. I had to pay a big price. I was inside the cooler for some time. There's a price you have to pay, and that's a personal choice you take. So I wanted to make it, I wanted to come back, and when she was talking about it, it's perspectives. We all have perspectives, the mass has perspectives, and they are a shifting goalpost. They need change. Thank you. Actually, thank you for that. Actually, it also kind of reminds me of a kind of quite famous series by the Portuguese artist Paula Rego, who actually brought about change in the law. It was her kind of that series when they had a sort of second, I think they'd failed in the first referendum to make abortion legal, and then she did this very political kind of series of work that really shifted the dial on public opinion, and then there was another referendum, and you know, and the right to choose came in Portugal. So that's, you know, so I'd forgotten about that, the Paula Rego. So actually some art can change policy, and clearly yours has also been very powerful. So yeah. Brilliant. What time? How are we doing for time? Does anybody have? Yeah, we are kind of running out of time. Running out of time. Okay, amazing. I'd seriously like to thank all my panelists, brilliant artists, brilliant panel, Susan, George, Jess and Bruce. Thank you all, and thank you to everybody for coming. Thank you, Brian. Thank you, Susan, George, Jessica, and Bruce for sharing, you know, your story with us. So now it's the time for a lunch break. Our next session will start at 2 p.m. in this room. And if any one of you are not joining, you can stamp for the free parking for 8 hours in front of gate number 2. When you exit, just turn left and you will see the table for the stamp. Okay, and in next session at 2 p.m. it will be in Thai. So come a little bit earlier to get the headphone for the translation. Thank you. I'll see you in an hour. Thank you. Yeah. ใครที่เดินทางมาโดยทางรถยนต์นะคะสามารถสแตมป์บัตรจอดรถได้ฟรี8ชั่วโมงนะคะด้านหน้าประตู2เดินออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอโต๊ะสำหรับสแตมป์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งตอน2โมงตรงนะคะที่ห้องเดิมนะคะโดยเซสชั่นที่2เนี่ยจะเป็นภาษาไทยนะคะก็ถ้าใครมีหูฟังก็อาจจะคืนตอนนี้ได้เลยHello, สวัสดีค่ะ Hello everyone.
Welcome back to our afternoon session. This session will be in Thai, so if you do not speak Thai and don't understand Thai, please get the headphone for the translation. We have a translation device. You can get it from like outside of our room, of the room. เซสชันที่2เซสชันต่อไปเป็นภาษาไทยนะคะใครที่ได้เครื่องช่วยแปลเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าอาจจะคืนได้เลยค่ะเพราะว่าเซสชันนี้เราทำเป็นภาษาไทยกัน We're gonna start like soon maybe in 5 minutes or oh okay We're gonna start in 5 minutes, so if you wanna pop by the toilet or grab some drinks from outside, please do now.
any of you haven't got a headphone for the translation, please do now. We're gonna start our session in less than 5 minutes. Okay, I think it's about time. I hope you guys are not too sleepy after the lunch break. So for this session, we not only have, like last session we have one curator, but this session we will have two curators and four artists sharing with us their working process and the story behind their practice of BAB 2024. So this session, so I should invite them to the stage. So the first curator is คุณพอใจ อัครธนกุล นะคะ and next is Dr. Paramapon Sirikunchyananon. Our two curators from Bangkok Art Biennale 2024. ขึ้นเลยค่ะ and okay. And may I also invite our incredible artist คุณส้ม สุภภริญญา คุณเจษดา ตั้งตระกูลวงศ์ คุณดุษฎี หันตระกูล และก็คุณปุซืออาจอค่ะ Please join us on the stage. Yay!
Okay, this session again will be in Thai, so we will have the translation to English. So I'll give the stage to the two curators. Enjoy. โอเคค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านที่มาร่วมฟังเซสชันนี้ด้วยกันนะคะเซสชันนี้จะมีคิวเรเตอร์2ท่านก็คือพอใจเองนะคะพอใจอัครธนกุลนะคะแล้วก็อาจารย์เต้ปรมาพรนะคะสิริกุลชยานนท์ค่ะเซสชันของเราจะชื่อว่า Tales of the Untold เนาะแล้วก็เราจะพยายามให้ศิลปินทุกท่านได้เล่าเกี่ยวกับงานของตัวเองทั้งงานที่ผ่านมากับงานที่กำลังจะแสดงในงานแบบ 2024 งานที่แสดงอยู่ในแบบ 2024 ด้วยก็จะพยายามผ่านไปอย่างเร็วแล้วก็เผื่อจะได้มีเวลาสำหรับ Q&A session ต่อนะคะอาจารย์เต้จะเสริมอะไรเกี่ยวกับประเด็นวันนี้นิดนึงไหมคะก็สวัสดีนะคะคือวันนี้เราก็คุยกันเรื่องศิลปินทั้ง4คนเนาะว่าแบบ4คนนี้น่าจะมีสิ่งที่ร้อยเรียงแล้วก็ทำให้เราดูงานเข้าใจในเรื่องราวของคนตัวเล็กๆหรือว่าเรื่องราวที่แบบปกติเราอาจจะไม่เคยที่จะนึกถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าตำนานหรือว่าชีวิตของผู้คนที่อยู่รายรอบเรานะคะซึ่งวันนี้4ท่านก็จะมาเล่าให้เราฟังเราก็เลยตั้งชื่อเซสชันนี้ว่า Tales of the Untold ก็ก่อนอื่นขอเริ่มแนะนำจากทางขวามือของพอใจนะคะศิลปินคุณบูซืออาจอนะคะสวัสดีค่ะอุดูทองมาผู้ภาษาอาคาหน่อยเป็นชาวอาขาเนาะค่ะค่ะแล้วก็ถัดไปคุณดุษฎีหันตระกูลนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็อาจารย์เจษฎาตั้งตระกูลวงศ์นะคะและท่านสุดท้ายของเราพี่ส้มสุภปริญญาค่ะก็อยากจะขอเริ่มเซสชันเลยนะคะโดยเราจะเริ่มจากผลงานของคุณดุษฎีหันตระกูลก่อนนะคะคุณดุษฎีหันตระกูลเนี่ยก็ทำงานในวงการศิลปะร่วมสมัยมาสักประมาณ20 ปีแล้วเนาะแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะรู้จักคุณดุษฎีกับผลงานที่ทำจากเซรามิกแล้วก็เป็นอินสตาเลชันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่าก็จะมีการใช้หลายมีเดียมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นdrawing หรือว่าภาพถ่ายหรือว่าอื่นๆโดยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์เรื่องเล่าตำนานต่างๆเนาะพี่แป่งพอจะอธิบาย practice ของตัวเองสั้นๆให้ฟังได้ไหมคะได้ครับก็คือว่าเราตอนนี้จริงๆก็คือว่าก็ทำหลายอย่างนะครับแต่ว่าก็ทำมากที่สุดก็คือว่าเป็นมีสตูดิโอเล็กๆเป็นสตูดิโอเซรามิกส์อยู่ตรงคลองพระโขนงนะครับแล้วก็เนี่ยครับก็คือว่าตื่นเช้าเราก็เข้าไปแล้วก็ทำงานแล้วก็งานส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นงานแบบชิ้นแบบประมาณสักเล็กๆนะเพราะว่าสตูดิโอมันก็เล็กมากแล้วก็เราก็เลยแบบว่าก็แบบทำงานเล็กแต่ว่างานเล็กๆเนี่ยเราก็พยายามที่ว่าจะแบบว่าใส่รายละเอียดเข้าไปเพื่อที่ว่าจะให้มันแบบว่ามีเวลาคนดูแล้วก็มีความรู้สึกอะไรแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในงานที่ทำประมาณสัก2 ปีที่แล้วนะครับครับผมชื่อผลงานว่า Dreaming for the Future of Archaeology ใช่ไหมคะครับก็คือว่าDreaming for the Future of Archaeology เนี่ยก็คือว่าเป็นแบบผมเนี่ยส่วนหนึ่งก็ได้เรียน Anthropology นอกจากเรียนแบบว่าศิลปะ Fine Arts แล้วเนี่ยก็เรียน Anthropology เรียน Anthropology เนี่ยมันก็ทำให้เราแบบว่าพอที่ว่าจะเห็นแบบว่าเวลาที่ว่ามันยาวกว่าความเป็นคนที่ว่ามันเป็นแบบโฮโมเซเปียนแบบที่เราเป็นอยู่เนี่ยนะก็คือว่ามีแบบว่าแล้วก็ไล่ลากยาวไปแล้วมันก็สนุกดีว่าแล้วมันก็ลากยาวไปมากจนแบบว่าเป็นเรื่องของแบบไม่รู้อะครับแบบว่าไดโนเสาร์การกำเนิดของจักรวาลของโลกนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับแล้วมันก็ทำให้เราเห็นภาพที่ว่ามันใหญ่เป็นเวลายาวๆครับผมขอถามพี่แป่งนิดนึงได้ไหมคะว่าความสนใจใน anthropology ในมนุษยวิทยาเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเทคนิคการปั้นเซรามิกมากน้อยแค่ไหน Anthropology เนี่ยก็คือว่ามันก็เป็นหนึ่งมันก็แบบว่าผูกอยู่กับ Archaeology มันก็เป็นเรื่องของการที่ว่าการขุดค้นพบโบราณสถานโบราณวัตถุนู่นนี่นั่นนะครับแล้วส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยมันมีความผูกพันอยู่กับภาชนะดินเผาหรือว่าmaterial อะไรอันเนี้ยแล้วจริงๆแล้วดินมันคือว่าดินมันก็เกี่ยวกับ
กับทุกชีวิตบนโลกนี้อยู่แล้วอะไรแบบนี้ก็คือว่าเราก็เลยแล้วมันก็เป็นมันก็ง่ายมากครับมันก็แบบเป็นสิ่งที่ว่าใกล้ตัวแล้วมันก็แบบเป็นแบบ foundation เกี่ยวกับที่ว่าเราเป็นสัมผัสนะครับเป็นสัมผัสง่ายๆแบบนี้แหละครับแล้วมันก็ใกล้ตัวดีครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็มีงานที่นอกจากจะ reference ถึง pottery โบราณต่างๆก็ยังมีการ reference ถึง art history ด้วยใช่ไหมคะนี่ขอให้แต่งเล่าให้ฟังใช่ก็คือว่าเราก็อย่างงานที่ว่าอยู่ในจอตอนนี้ก็คือว่าเป็นงานที่ได้ไปแสดงที่โมริอาร์ตมิวเซียมงานชื่อว่า Sun Shower แล้วก็ Sun Shower นั่นก็เป็นนิทรรศการที่ว่าพูดถึงศิลปะร่วมสมัยของ Southeast Asia ตั้งแต่ 1980 อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็พยายามที่จะทำความเข้าใจว่าminimalism กับ Southeast Asia เนี่ยมันผูกกันยังไงใช่ไหมครับแล้วพอเราได้ทำความเข้าใจถึงแบบว่าช่วงเวลาของโลกที่ว่ามันเกิดมาในยุคนั้นเนี่ยเราก็แบบว่าเริ่มจะเห็นแล้วว่าตอนอย่างยุคแบบว่าสงครามเวียดนามเนี่ยมันเป็นช่วงที่ว่า minimalism เกิดขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วคือว่ามัน minimalism กับอเมริกากับพื้นที่ตรงเนี้ยมันผูกกันแบบอย่างนี้นะครับมันมีความสัมพันธ์กันถึงว่ามันจะไม่ใช่แบบแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันโดยตรงแต่มีความคาบเกี่ยวของเวลาแน่นอนครับมันเกี่ยวกันอยู่แล้วครับผมจริงๆก็น่าสนใจมากเพราะว่าพี่แป๋งเหมือนมองถอยออกไปมองจากมุมที่ไกลมากเนาะมองไทม์ไลน์ของมนุษย์ตั้งแต่แบบอาจจะก่อนมนุษย์เกิดด้วยซ้ำในสมัยไดโนเสาร์มาจนมนุษย์ยุค prehistoric ใช่ไหมคะแต่ว่าผลงานเนี่ยมักจะออกมาเป็นผลงานที่ต้องเข้าไปดูดีเทลเล็กๆเนาะเรื่อง storytelling อะไรต่างๆเนี่ยปกติมาได้ยังไงคะก็ storytelling จริงๆแล้วเนี่ยมันเอาจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมาจากที่ว่าเราเดินเข้ามาไปในสตูดิโอตอนเช้าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็ตามมันไปอ่ะแล้วพอถ้าคนเป็นศิลปินเนี่ยก็จะที่ทำงานประเภทหนึ่งประมาณหนึ่งนะครับก็จะรู้ว่าพอเราตามมันเข้าไปแล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยแล้วงานมันก็เสร็จขึ้นมาแล้วเราก็แบบว่ามันกำลังพูดอะไรกับเราอยู่แต่ว่าบางทีก็แบบเราก็คิดเอาไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นอย่างรูปขวามือสุดเนี่ยถ้าใช่เป็นขวามือใช่ไหมรูปอันนี้ครับเป็นรูปของแบบว่ายานอวกาศแบบ UFO ที่ว่ากำลังปล่อยแสงลงมาดูดคนเนี่ยใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เราก็แบบร้องอ๋อเลยเพราะว่าไอ้เทคโนโลยีของการปั้นชามเนี่ยปั้นจานดินเผาเนี่ยมันสามารถที่ว่าจะมองเห็นถึงนวัตกรรมที่ว่ามันอาจจะแบบว่าอยู่ไปอีกในโลกของอนาคตอีกไกลโพ้นนะแต่ว่ามันสามารถที่ว่าจะ imagine อะไรบางอย่างของเทคโนโลยีนั้นได้ด้วยที่ว่ามันเป็นแบบว่าเทคโนโลยีดึกดำบรรพ์อันหนึ่งของมนุษย์ของเราเนี่ยเองแหละครับประมาณนั้นแล้วมันก็จะมีสิ่งต่างๆที่โผล่ขึ้นมาบ่อยๆอีกนะคะอย่างเช่นขี้จิ้งจกนี่มาอย่างไงคะขี้จิ้งจกเนี่ยมันเป็นขี้จิ้งจกเนี่ยมันมาหลายช่วงนะครับแต่ผมจะเล่าเร็วๆก็คือว่าตอนมีตอนเด็กๆเนี่ยมีเพื่อนมาแกล้งก็คือว่าเอาจิ้งจกมาใส่ไว้ในกล่องดินสอแล้วจิ้งจกมันก็ตายอยู่ในกล่องดินสอแล้วผมก็แบบไปเรียนอยู่โรงเรียนประจำแล้วก็แบบว่าแล้วเราก็ไม่รู้จะจัดการกับกลิ่นนี้ยังไงแล้วเราก็มีกล่องดินสออยู่อันเดียวแล้วมันก็แบบเราก็ล้างมันไปล้างมันมากลิ่นก็ไม่หมดสักทีก็คือว่าแล้วเราก็แบบว่าใช้กล่องดินสออยู่เนี่ยเป็นแบบเป็นหลายเดือนแล้วคือว่าเราก็แบบเปิดมาทีแล้วแบบเป็นกลิ่นของความตายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อันนั้นคือ1 2ก็คือว่าเราก็เห็นว่าไอ้ขี้จิ้งจกเนี่ยมันแบบว่ามันค่อนข้างจะแบบเป็นแบบreally มันเป็นแบบ well designed object ที่ว่ามันแบบว่าเป็นสีดำเป็นสีขาวมันค่อนข้างจะแบบมีความเซนมีแบบว่าดีไซน์อะไรอยู่ในตัวของมันแต่ว่าพอเราเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าพอเราคือว่าเราอยู่ใน Southeast Asia หรือว่าในเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่าอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรประมาณนึงเนี่ยเราจะมีไอสัตว์ตัวนี้นะครับอยู่แล้วมันก็คือว่ามันก็สามารถที่ว่าจะเข้าไปในพื้นที่ public private แล้วมันก็อยู่แล้วมันก็แบบวิวัฒนาการมาร่วมกับคนอย่างในเมืองเนี่ยก็คือว่ามันก็ถ้าใครสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไปอยู่แบบตามข้างแบบว่าไฟนีออนเพื่อที่ว่าจะละกินแมลงที่ว่ามันเล่นไฟนะครับแล้วคราวนี้พอเราเริ่มเห็นขี้จิ้งจกเนี่ยก็คือว่าเอาง่ายๆเลยคือว่าเราเห็นขี้จิ้งจกเราก็รู้ว่าตรงนั้นมันมีจิ้งจกพอเรารู้ว่ามันมีจิ้งจกเนี่ยเรารู้ว่ามันมีแมลงพอเราเห็นว่ามันมีแมลงเนี่ยเรารู้เลยว่ามันมีต้นไม้เรารู้มันเห็นต้นไม้เราเห็นดินเราเห็นน้ำเราเห็นพระอาทิตย์เราเห็นทุกอย่างจากไอ้สิ่งนี้นะครับความเชื่อมต่อของสิ่งมีชีวิตและธรรมชาติและเมือง
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็ได้ยินหลายประเด็นนะคะมีทั้งเรื่องความเป็นส่วนตัวของพี่แปงเองประสบการณ์ตอนเด็กไปจนถึงเรื่องของเรื่องราวระดับใหญ่ๆนะคะครับค่ะอย่างภาพเมื่อกี้ที่เปิดไป3ภาพนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของผลงานใหม่ที่แสดงอยู่ที่ National Museum นะคะเป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดรูป installation ให้ดูบางคนอาจจะได้ไปดูมาแล้วเนาะจะขอพี่แปงเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่า installation อันเนี้ยซึ่งชื่อว่า A Verse for Nights เนี่ยมันคอนเซ็ปต์มันเริ่มมาอย่างไงก็คือคอนเซ็ปต์เนี่ยมันก็เริ่มมาจากว่าทาง BAB เนี่ยอาจจะได้ไปใช้พื้นที่ในศิวมุพิมานก็คือตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะได้มีโอกาสยืมของจากคลังของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติออกมาใช่ไหมแล้วด้วยตัวของเราเองแล้วเนี่ยเราเป็นคนเราทำงานศิลปะนะครับส่วนหนึ่งคือว่าเราชอบดูของเราชอบแบบว่าเราดูของแล้วเราก็แบบว่าแบบเมาแบบไฮครับแล้วก็แบบแล้วเราก็เพลินแล้วเราก็แบบดูแล้วเราก็ชอบคือว่าเราแบบเราชอบดูอะไรก็ได้ขอดูชอบดูแล้วก็แต่ว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พอแล้วเราก็อยากที่ว่าจะเอางานโบราณออกมาอยู่กับเราเพื่อที่ว่าจะบอกว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือว่าได้เห็น2ก็คือว่าให้ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอระยะเวลาอย่างสมมติอย่างชุดกำไลบ้านเชียงอะไรแบบนี้ประมาณ 4,000 ปี3บ้าน 4,000 ปีหรือว่า 2,000 ปีอะไรเงี้ยคือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ว่าเราเป็นมันไม่ได้เป็นยุคเวลาคือว่ามันแบบว่าเรายังสามารถที่จะเห็นแบบว่ามือคือว่ามันเกี่ยวกับมือของคนที่ว่ามันเป็นเรื่องของคนที่ว่ามันเหมือนกับว่ามันยังอยู่ด้วยกันมือที่สร้างขึ้นมาใช่ไหมคะมือในฐานะผู้สร้างครับผมมือแบบว่าเป็นเทคโนโลยีอันนึงเป็นวิวัฒนาการอันนึงแล้วก็แล้วจริงๆบ้านเชียงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องมันก็ Amazing มากอย่างอันนี้นะก็คือว่ามันเกิดจริงๆแล้วก็ลากไปแน่นอนก็คือว่ามันเป็นสงครามเวียดนามที่ว่าเกิดขึ้นณตอนนั้นแล้วก็เป็นทหารอเมริกันมาตั้งเป็นแบบเป็นมีเบสอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็เป็นทหารอเมริกันที่ว่าค้นพบวัฒนธรรมอันนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะแบบว่ามันไม่น่าเชื่อเลยว่าในการที่ว่าระหว่างที่ว่าเกิดอภิมหาสงครามแล้วคนตายเป็นแบบว่ามหาศาลเนี่ยเราขุดค้นพบแบบว่าอารยธรรมที่ว่ามันได้ล่มสลายไปแล้วว่าหนึ่ง civilization อะไรแบบนี้ครับมีเรื่องของ super power ที่เป็นคนมาช่วยผลักดันในการขุดค้นพบมีสถานทูตอเมริกามาเกี่ยวข้องในการขุดบ้านเชียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือ refer ไปถึงมันก็มันอยู่ในเรื่องเดียวกันแต่ว่ามันอาจจะแบบว่าคลายแล้วก็ใหญ่ออกไปอะไรแบบนี้นอกจากที่ว่ามันจะเป็นแบบว่าวัฒนธรรมอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะแบบน่าชื่นชมมากเพราะว่าเขาก็มาอยู่ตรงนี้ประมาณแบบอยู่เป็นพันปีครับอยู่ที่อุดรธานีนะครับแล้วก็จริงๆก็คือมีการทำงานถึงบ้านเชียงมานานแล้วเนาะอย่างอันนี้ซีรีส์drawing ตั้งแต่ปี 2018 ปีนี้ก็ได้มาทำงานกับบ้านเชียงของจริงค่ะครับก็เวลาเหมือนว่าจะใกล้หมดแล้วเพราะเรามี4คนเดี๋ยวจะผ่านไปเร็วๆนะคะค่ะก็จะเห็นว่าแต่ละตู้เนี่ยมีการสร้างบทสนทนาระหว่างของโบราณบางอย่างกับของใหม่เนาะซึ่งบางอย่างเนี่ยมันก็จะต้องดูดีเทลเข้าไปอย่างอันนี้เป็นอะไรคะเป็นรูปซ้ำอันนี้เป็นภาพวาดดินสอสีครับเป็นดินสอสีวาดภาพUFO ที่ว่าไปเจอบนอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งก็พูดถึงเรื่องอนาคตเนาะใช่ครับใช่ครับพูดถึงเรื่องอนาคตคือว่าเราพยายามไองาน installation ชุดนี้คือว่าเราพยายามที่จะ stretch แบบวิธีการคิดถึงเวลาให้ได้ยาวนานที่สุดภายในแบบว่าประโยคสั้นๆยาวๆไม่ยาวมากประโยคนึงครับเป็นแบบ a verse for night ก็คือว่าแบบว่าแบบเป็นเรื่องเล่าตอนกลางคืนประโยคนึงแต่ว่ามันค่อนข้างยาวแล้วว่าพอยกประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นวิวัฒนาการหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้เราซึ่งทุกคนก็เข้าใจมันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าก็คือว่าก็แบบใช่มันแบบมันยาวนานมากทีเดียวแล้วก็อย่างของที่ว่าอยู่ในตู้นี้ที่ว่าเก่าที่สุดก็คือว่าเป็นก่อนที่ว่าไอ้ดาวหางมันจะพุ่งมาชนที่ว่ายูกาแทนนะครับก็คือประมาณ67ล้านปีเป็นหัวจระเข้อยู่ทางด้านขวามือแล้วก็ตัวข้างหลังจริงก็อีกอันนึงก็เป็นแบบว่าเป็นรูปวาดของลูกชายของผมซึ่งสามารถที่ว่าจะคิดได้ว่าเป็นแบบว่าเป็นมือของอนาคตเป็น hands of future ก็คือว่าเป็นแบบแล้วก็แบบแล้วเราก็อยากคือว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสในชีวิตนี้ที่ว่าจะเอาแบบฟอสซิลแบบไดโนเสาร์มาอยู่กับ drawing ของลูกแล้วก็เลยถือโอกาสว่า
นี่คือเป็นโอกาสที่ดีที่ว่าเราจะได้ลองทำดู ซึ่งสำหรับพอจอยชอบเรื่องนี้มากเลยเพราะว่าทำงานในวงการศิลปะมันจะชอบมีคนมาคอมเมนต์นะว่าลูกฉันที่อายุ5 ขวบก็ทำอันนี้ได้อันเนี้ยเป็นลูกพี่แป่งที่อายุ6 ขวบจริงๆทำอันนี้ขึ้นมานะคะก็จะพยายามแรปอัพไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะขอบคุณคุณดุษฎีมากเลยค่ะขอบคุณครับค่ะก็ท่านต่อมานะคะคือคุณส้มสุภาปริญญานะคะคือจริงๆเราจะขยับจากความเป็นแบบประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่เป็นภาพใหญ่มากนะคะค่อยๆสโคปลงมาใกล้ตัวเรื่อยๆนะคะซึ่งงานของส้มสุภาปริญญาเนี่ยก็คือจริงๆก็เป็นศิลปินที่ถ้าเรานิยามนะวันนี้ก็จะเป็นแนว research base คือสนใจการลงพื้นที่แล้วก็ทำงานค้นคว้าวิจัยที่เป็นระยะเวลาที่ยาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคำของงานเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจในตัวของการจะต้องสร้างผลงานที่คิดไปแต่ต้นว่าเป็นอย่างนั้นนะคะคือมันจะผ่านการเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆนะคะซึ่งพี่ส้มก็จะเล่าให้เราฟังนะคะว่าความสนใจที่ทำไมเวลาคนพูดถึงพี่ส้มถึงชอบพูดถึงแม่น้ำมันกลายเป็นแบรนด์ของพี่ส้มไปแล้วหรือเปล่าซึ่งพี่ส้มก็จะเล่าให้เราฟังนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะพาไปแบบพรีวิวงานที่แสดงอยู่ในแบบครั้งนี้แต่แบบพรีวิวเล็กๆจริงๆเพราะว่าอยากให้ไปชมของจริงนะคะเชิญพี่ส้มค่ะก็อยากจะเล่าให้ฟังแบบกว้างๆก่อนว่าแบบเหมือนกับงานของเราที่มาที่ไปมันก็คือมาจากตอนวัยเด็กที่แบบมีความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันกับธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วก็พอโตขึ้นมามันแบบเรามองย้อนกลับไปในอดีตอะสิ่งที่เราเคยมีประสบการณ์ตอนนั้นอะมันเปลี่ยนไปแบบรวดเร็วมากๆจนแบบเราแบบเหมือนกับตั้งตัวไม่ทันเนาะคือมันเปลี่ยนไปเร็วมากแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราโตขึ้นคำบอกเล่าของพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือคนที่เรารู้จักอะที่เขาเคยแบบมีชีวิตมาก่อนเราอะเวลาเขาเล่าถึงพื้นที่หรือประสบการณ์อะไรบางอย่างอะทั้งที่พื้นที่นั้นก็ยังคงอยู่แต่ว่ามันไม่มีสิ่งนั้นแล้วมันไม่มีกิจกรรมนั้นแล้วแล้วรูปร่างหน้าตาของพื้นที่ที่เขาพูดถึงก็ไม่เหมือนเดิมแล้วซึ่งเราไม่สามารถจินตนาการได้ว่ามันเขาพูดถึงอะไรเหรอแบบมันต้องจินตนาการอย่างเดียวเพราะมันไม่มีให้ดูแล้วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบมันเปลี่ยนไปเร็วจริงๆในช่วงยุคสมัยของเราและของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมันเลยเป็นทำให้เราเป็นคนที่แบบถ้าเราสามารถหยิบจับเครื่องมืออะไรที่สามารถเก็บเวลาได้อะเราก็จะทำเราก็เลยชอบทำงานแบบที่เกี่ยวกับด็อกิเมนต์การสารคดีหรือว่าเป็นเกี่ยวกับ time base คือแบบถ้าไม่เป็นงานโฟโต้ก็เป็นแบบงานวิดีโออะไรเงี้ยซึ่งมันมาจากเหตุผลที่เล่าไปให้ฟังไปเนี่ยนะคะแต่พอได้เริ่มทำงานไปเรื่อยๆอ่ะก็เริ่มรู้ว่าการลงพื้นที่แล้วก็เหมือนกับหมายถึงว่าตอนแรกคืออาจจะอ่านก่อนหรือว่าศึกษาก่อนจากที่ไหนก็ตามที่เราหาได้แล้วการลงพื้นที่หลังจากศึกษามันสำคัญมากๆเพราะว่าพอเราได้ลงพื้นที่จริงๆอ่ะมันมีประสบการณ์อื่นที่หนังสือไม่บอกหนังสือก็ยังไม่รู้ขนาดนั้นคือเราต้องเหมือนเอาตัวเองเข้าไปสร้างประสบการณ์นั้นเองแล้วมันถึงจะแบบเอาเรื่องราวต่างๆมาต่อกันเป็นสิ่งที่เข้าใจใหม่เป็นความรู้ใหม่ของเราเองซึ่งเราถ่ายทอดอีกทีหนึ่งมาให้คนดูผ่านกระบวนการศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งผลงานเหล่านี้มันก็เลยแบบจากประสบการณ์หนึ่งมันก็มีคำถามใหม่หรือมีความอยากรู้อยากเห็นใหม่แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะต่อเนื่องกันไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในงานอันเนี้ยต่อจากนี้ไปอาจจะเห็นงานวิดีโอเยอะหน่อยแต่ก็มันมีงานอย่างอื่นด้วยก็จะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องต่อไปแบบสั้นๆนะคะอย่างงานอันนี้จะเป็นงานที่เกิดขึ้นแบบนานมาแล้วตอนที่ยังมีแบบกล้องอันเล็กๆที่แบบราคาถูกสมัยก่อนที่แบบกล้องดิจิตอลที่ยังเริ่มใช้ในยุคสมัยก่อนแล้วก็คือไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่แบบที่ดีหรือมีราคาอะไรมากก็คือแค่แบบเอาไว้แบบบันทึกภาพประจำวันอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่แบบนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วก็ลองเล่นกล้องแล้วก็ทำให้เห็นว่าแบบการแบบเล่นกล้องระดับหนึ่งอ่ะมันจะเห็นว่าแบบพอถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีโหมดหนึ่งชื่อโหมด close up เนาะโหมดนั้นอ่ะมันทำให้เราแบบเห็นว่าแบบให้เราพึ่งตระหนักว่าแบบหน้าต่าง
รถไฟที่เรากำลังเห็นมองไปยังวิวต่างๆอ่ะมันเป็นหน้าต่างที่มีแบบโฆษณาอยู่โฆษณาที่เป็นรอยจุดๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบใช้กล้องอันเล็กๆนั้นนะถ่ายตั้งแต่กรุงเทพมันเป็นรถไฟที่เป็นนอนได้นะก็คือเป็นประมาณ13 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็ถ่ายแบบตั้งแต่กรุงเทพถึงเชียงใหม่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะเหมือนกับเป็นแลนด์สเคปของไทยที่แบบมาพร้อมกับโฆษณาอันเนี้ยที่มาพร้อมกับหน้าต่างของมันอะไรเงี้ยคือก็เหมือนกับเป็นการทดลองไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นเป็นงานช่วงแรกๆแล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้รับเชิญจากสถาบันเกอเต้นะคะทำงานเกี่ยวกับแม่น้ำแล้วก็จริงๆอาจารย์เศรษฐดาก็ร่วมโปรเจกต์นั้นด้วยก็เป็นครั้งแรกที่เริ่มแบบไปคิดถึงแม่น้ำแล้วก็คิดถึงว่าถ้าจะทำแม่น้ำหนึ่งอ่ะจะเลือกแม่น้ำไหนดีก็เลยคิดว่าแม่น้ำที่เรารู้จักมากที่สุดก็คือแม่น้ำที่ปู่ย่าตายายอาศัยอยู่นั่นแหละก็เลยแบบเริ่มแบบศึกษาเกี่ยวกับแม่น้ำนี้แล้วก็เริ่มเอาตัวเองเข้าไปแบบเดินทางแล้วก็ไปศึกษามันจนกระทั่งไปถึงเดินทางออกไปเรื่อยๆจากแม่น้ำที่เรารู้จักอะไปเรื่อยๆจนถึงพื้นที่ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็กคือการมีเขื่อนซึ่งเราไม่เคยเห็นด้วยตัวเองเราก็เลยใช้โปรเจกต์เนี้ยเดินทางไปถึงเขื่อนแล้วมันทำให้เห็นว่าแบบจากแม่น้ำที่เรารู้จักอะมันกลายไปเป็นแบบทะเลสาบอันใหญ่เหมือนทะเลเลยอะแล้วก็มันมีเขื่อนแบบอันมหึมาอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเห็นว่าแบบมันถูกเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่เล็กๆไปเป็นแบบแม่น้ำอันใหญ่มากมายอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเป็นต้นทางให้ทำงานอื่นๆหลังจากนี้นะคะอันนี้เป็นภาพอินสตาเลชันที่โมลีมิวเซียมที่แล้วก็หลังจากนั้นพอหลังจากงานนั้นก็รู้สึกว่าการที่เราแบบใช้พลังงานไฟฟ้าเราก็มีส่วนในผลกระทบนี้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยตามมาด้วยการที่แบบตอนที่ไปอยู่เรสซิเดนซีที่โตเกียวเนาะไปอยู่เรสซิเดนซีในช่วงที่แบบหลังจากมีฟุกุชิมะพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็คือที่จดเอาไว้เพราะว่าพยายามจะพูดอะไรที่มันสั้นๆก็งานนี้ชื่อว่า 10 places in Tokyo เนาะเป็นการสำรวจการใช้และก็ผลิตพลังงานไฟฟ้าที่เกี่ยวเนื่องกับเทคโนโลยีการสร้างอะตอมิกบอมบ์เพราะว่าในช่วงที่ไปรีเสิร์ชก็ไปที่ฮิโรชิมาด้วยซึ่งอะตอมิกบอมบ์นี้มันเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่ฮิโรชิมาแล้วก็เลยอยากจะรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้ก็เลยแบบศึกษาเพิ่มแล้วก็รู้ว่าเป็นการอะตอมิกบอมบ์เนี่ยหลังจากสงครามโลกครั้งที่2มันถูกเปลี่ยนไปเป็นการผลิตไฟฟ้าโดยนิวเคลียร์เนาะซึ่งในภาพของงานชิ้นนี้ก็จะใช้ก็จะโชว์ภาพของ10 พื้นที่ในโตเกียวที่ใช้ไฟฟ้าเยอะที่สุดเป็นแบบท็อป 10 ลิสต์เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วในภาพทั้ง10 พื้นที่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบภาพผมสะท้อนของอะตอมิกบอมบ์และการผลิตไฟฟ้าด้วยซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวเทคโนโลยีเดียวกันแต่ว่าใช้ในฟังก์ชันที่แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เลือกโตเกียวเพราะว่าโตเกียวเป็นเพียงลูกค้าเมืองเดียวของการผลิตไฟฟ้าที่ฟุกุชิมะซึ่งไม่มีใครได้ใช้ไฟฟ้านี้นอกจากคนโตเกียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงเวลาเดียวกันเลยก็จะผลิตงานอีกชิ้นหนึ่งชื่อว่า When Need Moves the Earth ก็คือเป็นงานที่เข้าไปในโรงไฟฟ้า2 โรงไฟฟ้าที่อยู่ในเมืองไทยซึ่ง2 โรงไฟฟ้าเนี่ยเป็น2 โรงไฟฟ้าที่ตั้งอยู่บนรอยเลื่อนที่มีชีวิตอยู่เป็น active fault line เนาะแล้วก็การที่มีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่บนพื้นที่แบบนั้นอะทำให้เกิดแผ่นดินไหวโดยมนุษย์เกิดขึ้นเร็วกว่าธรรมชาติที่ควรจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยทำให้อยากจะไปถ่ายเก็บภาพเหล่านี้ไว้ให้คนอื่นได้เห็นด้วยว่าแบบเฮ้ยเราที่ใช้ไฟฟ้าเราแม่งเป็นส่วนหนึ่งของมันด้วยนะแล้วก็หน้าตามันเป็นยังไงรอยเลื่อนมันหน้าตาเป็นยังไงแลนด์สเคปที่ใหญ่ๆแล้วมันความเป็นรอยเลื่อนคืออะไรแล้วเขาผลิตกันยังไงอะไรเงี้ยในโรงไฟฟ้าเหล่านั้นซึ่งการเข้าไปก็คือยากมากต้องแบบใช้พลังงานในการอธิบายจนเขายอมให้เราเข้าไปถ่ายอะไรประมาณนี้ก็
แต่ก็คุ้ม ที่จะได้เข้าไปนะคะหลังจากนั้นก็ผ่านมาอีกสักพักใหญ่เลยถึงจะได้มาทำงานอันนึงซึ่งก่อนจะทำงานชิ้นนี้ก็คือติดตามเหตุการณ์เหล่านี้มานานมากก็คือการที่แบบชาวบ้านที่เชียงรายเขาประท้วงเกี่ยวกับการระเบิดหินบนแม่น้ำโขงนะคะงานชิ้นนี้ชื่อว่า A Separation of Sand and Iceland ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบความพยายามของชาวฝรั่งเศสที่มาcolonize ประเทศลาวเวียดนามเขมรในยุคสมัยก่อนนะคะเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วในการที่ตอนในยุคนั้นเขาก็จะอยากจะเดินทางด้วยเรือผ่านพื้นที่ที่ชื่อว่า 4,000 ดอนหรือ 4,000 Islands เนี่ยที่ลาวใต้นะคะเพื่อที่จะผ่านพื้นที่นั้นเพื่อจะเดินทางไปทำการค้ากับจีนแต่การผ่านนั้นมันยากมากเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีแต่หินโขดหินมากมายแล้วก็มีน้ำตกเยอะมากเพราะว่ามันเลยถูกเรียกว่าเป็นจากแม่น้ำมันจะกลายเป็นแบบ 4,000 ดอนนะคิดดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนแล้วมันหน้าตาแบบมันเดินทางยากมากอะไรเงี้ยซึ่งมันประจวบกับที่เชียงรายก็เหมือนกันก็หลังจากนั้นอีก100 กว่าปีก็คือปัจจุบันเนี้ยก็คือทางจีนก็พยายามที่จะแบบทำลายพื้นที่ที่เป็นหินตรงนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยคือเลยงานชิ้นนี้มันก็เลยเปรียบเทียบ2เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะก็งานคืออยากให้ดูแบบงานหลายๆชิ้นเพราะว่าจะทำให้เห็นว่าแบบความสนใจของเราในแลนด์สเคปอ่ะมันแบบมองในหลายๆมิติของมันอะไรเงี้ยพยายามจะให้มองในหลายมิติของมันอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับการไปพื้นที่24พื้นที่ที่มีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์และเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของตัวเองซึ่งโดยเฉพาะเมื่อ2 ปีที่แล้วซึ่งแบบคนรุ่นใหม่แบบใช้เหตุการณ์ในอดีตแบบมาเป็นแรงบันดาลใจเยอะมากแล้วก็เราก็อยากจะให้โมเมนต์ตอนนั้นได้มีเวลาไปเยี่ยมพื้นที่ที่แบบสำคัญมากๆใน24พื้นที่ทั่วประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแล้วก็ทำออกมาเป็นภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งแต่ว่าทำออกมาเป็นงานวิดีโอในที่สุดนะคะในงานสุดท้ายที่จะพูดถึงก่อนไปเป็นนี่จะข้ามแล้วกันนี่ก็เป็นงานเกี่ยวกับแม่น้ำเหมือนกันชื่อแม่น้ำมูลนะคะอันนี้จะเกี่ยวกับแม่น้ำอันหนึ่งที่จะเริ่มพูดถึงชีวิตของคนหาปลาแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำด้วยแล้วก็อันนี้เป็นงานซึ่งเป็นเหมือนกับงานกึ่งการวิจัยไปด้วยแล้วก็เป็นการสำรวจพื้นที่ที่เป็นเนื้อหาที่เราสนใจมาหลายปีที่ผ่านมาแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำสักทีอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันชื่อว่าเส้นทางสีขาวซึ่งเป็นเส้นทางที่ในยุคสงครามโลกครั้งที่2มันมีญี่ปุ่นที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็มาใช้เมืองไทยเป็นพื้นที่ในการเตรียมการสู้รบกับแล้วก็เดินทางไปพม่าแล้วก็ไปอินเดียเนาะเพื่อที่จะสู้รบในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วเหตุการณ์เหล่านี้มันถูกแบบลืมหายไปอย่างรวดเร็วทั้งที่โดยเฉพาะในภาคเหนือคือจังหวัดเชียงใหม่ในเมืองเชียงใหม่เองคือทั้งเมืองมันถูกมันเป็นพื้นที่ที่คนญี่ปุ่นอาศัยอยู่แล้วก็ใช้เป็นพื้นที่ที่มั่นในการเตรียมการสู้รบอะไรเงี้ยแต่มันกลับไม่มีคนรู้จักมันอีกแล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่เราแปลกใจมากแล้วเราก็ตกใจมากเพราะว่าในคนยุคเราไม่มีใครรู้อีกแล้วคือข้อมูลนี้หายไปหมดแล้วเราก็เลยเหมือนกับใช้พอเราเริ่มรู้ก็เลยแบบเริ่มเก็บข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับสิ่งนี้ทั้งหมดแล้วก็เก็บข้อมูลมาหลายปีมากแล้วก็นิทรรศการนี้ก็จะเป็นนิทรรศการแรกที่เหมือนกับว่าเริ่มแสดงงานผลงานชิ้นนี้ซึ่งผลงานชิ้นนี้ที่จะแสดงแบบเต็มจริงๆก็จะเป็นปีหน้าที่เบอร์ลินเป็นโซโล่โชว์เนาะที่เบอร์ลินค่ะแล้วก็มันจะมาถึงงานที่แสดงที่แบบอันนี้พรีวิวนะคะให้ดูนะคะก็พี่ส้มพูดถึงงานนี้คร่าวๆได้ก็มันสั้นๆเหมือนกัน
สั้นมากนะคะอันนี้เพราะว่าอยากให้ใช้เวลาดูนะคะก็ผลงานที่แสดงกับเบฟนี่ก็ใช้เวลานานมากก็แต่ว่าเป็นการใช้เวลานานที่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเริ่มอยากจะใช้เวลากับแต่ละผลงานให้มันนานพอที่เราจะแบบเข้าใจมันเยอะพอในพื้นที่ด้วยลงพื้นที่เยอะพอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งงานชิ้นนี้มันชื่อว่าแม่น้ำที่เขาไม่เห็นมันเป็นเหมือนกับแผนที่แบบขยายให้เห็นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ทางธรรมชาติระดับใหญ่โดยเฉพาะจากโครงการใหญ่ๆอย่างโครงการผันน้ำการสร้างเขื่อนการทำเหมืองแร่หรือแม้แต่การเกิดขึ้นของสงครามเพื่อแย่งชิงพื้นที่เพื่อที่จะได้บริโภคทรัพยากรทางธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะซึ่งสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากความสนใจของงานที่ผ่านมาเนี่ยก็คืองานชิ้นนี้มันพูดถึงสิ่งมีชีวิตด้วยซึ่งตอนงานแรกๆจะไม่ค่อยโฟกัสเรื่องสิ่งมีชีวิตจะเป็นแบบเกี่ยวกับพื้นที่เป็นหลักแต่ว่างานหลังๆมันก็จะเริ่มมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้นด้วยแต่สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ของแลนด์สเคปที่เราจะให้มองมันไปอย่างเงี้ยนะคะก็การผลกระทบของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือพืชนั้นก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยเมื่อสิ่งแวดล้อมหรือแลนด์สเคปมันถูกเปลี่ยนแล้วก็เมื่อสิ่งแวดล้อมถูกเปลี่ยนไปเขาก็ต้องแปรผันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในผลงานนี้ก็จะเห็นว่าแบบมันจะมีลำดับการเดินทางของน้ำแล้วก็เป็นลำดับการเดินทางที่ร่วมไปกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่น้ำนั้นมันถูกในพื้นที่ที่เราไปสำรวจน้ำนั้นก็จะมีแบบภาพของคนที่ต้องเดินทางออกไปจากที่นั่นด้วยหรือก็ต้องย้ายถิ่นออกมาหรือว่าการเดินทางในหลายวิธีที่ออกมาจากบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็อันนี้ก็เป็นงานของพี่ส้มนะคะทิ้งท้ายให้ดูอันนี้ทิ้งไว้นะคะก็อยากให้ไปชมนะคะเป็นวิดีโอความยาว29 นาทีเนาะที่ National Gallery ค่ะอันนี้ภาพนี้ที่อยากจะเป็นภาพนี้ดูเพราะว่าอันรูปเนี้ยจะเป็นรูปเมื่อทำเป็นรูปของงานเก่าเมื่อตอนที่ไปสำรวจแม่น้ำปิงเมื่อปี 2011 แล้วก็ไอ้ข้างบนก็คือรูปพื้นที่เดียวกันแต่ว่าในปีนี้ซึ่งจะเห็นว่าแบบในปีที่เราไปครั้งแรกมันจะเป็นทะเลสาบใหญ่แบบนี้เลยแล้วปัจจุบันเนี้ยทะเลสาบเดียวกันมันกลายเป็นแค่แบบพื้นที่แห้งๆแล้วก็แบบเป็นแม่น้ำเล็กๆซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างใหญ่โตมากแล้วก็มันเลยทำให้เราต้องทำโปรเจกต์อันใหม่เนี่ยเพราะว่ามันกำลังจะเกิดโครงการผ่านน้ำจากแม่น้ำหนึ่งมาเพิ่มที่แม่น้ำนี้ซึ่งมันไม่ใช่เป็นแบบแม่น้ำเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ขอบคุณมากนะคะคนต่อมานะคะก็คือเจษฎาตั้งตระกูลวงศ์นะคะก็อาจารย์เจษฎาจริงๆก็เป็นศิลปินนะคะที่ทำงานกับพื้นที่มาตลอดนะคะพื้นที่ในที่นี้ก็คือตัวพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หอศิลป์หรือว่านอกพื้นที่หอศิลป์นะคะก็มาจะทำงานที่เป็นลักษณะของโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมหรือว่างานที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมในแบบต่างๆนะคะก็เดี๋ยวอาจารย์เจษจะเล่าให้ฟังถึงการทำงานของตัวเองนะคะตั้งแต่อดีตค่ะแล้วก็ไล่มาถึงความสนใจที่มีต่อเรื่องที่ใกล้ตัวมากขึ้นหรือแม้แต่เรื่องของคนในชาติพันธุ์เชิญค่ะครับสวัสดีครับก็ก่อนอื่นก็บอกว่านั่งตรงนี้มันจะมีไฟ8 ดวงส่องตาตลอดเวลานะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเมื่อกี้นั่งคิดว่ามันเหมือนกับผมนั่งตรงทางเดินแล้วพวกคุณนั่งอยู่ตรงริมผมนั่งริมหน้าต่างแล้วพวกคุณนั่งทางเดินแล้วคุณพยายามจะมองวิวคือคุณต้องมองผ่านผมถ้าจะดูท้องฟ้าดูอะไรก็คือต้องมองพวกเราเหมือนนั่งอยู่ตรงหน้าต่างแล้วคุณทางเดินแล้วคุณอยากดูท้องฟ้ามันจะบางๆหน่อยนะครับก็เริ่มเพราะว่าผมทำ site specific installation อย่างไม่ได้ตั้งใจนะครับตั้งแต่ตอนเรียนป.โทเพราะว่าอาจารย์เขาอยากให้เพ้นท์แบบใหญ่ๆแล้วผมไม่ได้ไปซื้อแคนวาสผมก็เลยเพ้นท์บนกำแพงแล้วพอกำแพงมันก็เริ่มเห็นรูเห็นท่อเห็นปลั๊กเห็นอะไรอันนี้ก็เลยเป็นการสำรวจสเปซแล้วหลังจากนั้นมันก็เลยค่อยๆมา
แล้วก็พอทอล์กที่ BACC ก็เลยเอางานที่ BACC มานะครับที่อ่านแรกก็ปี 2008เขาให้ทำกรุงเทพ226นะครับแล้วผมเป็นส่วนในกรุงเทพในอนาคตก็เลยพยายามทำให้มันช้าลงก็เอาอะไรมาขวางอันนี้ก็จะเรียนรู้ในการที่เวลาทำงานแล้วมันต้องมีทางให้วิวแชร์ด้วยเพราะตอนแรกไม่คิดว่ามันต้องมีแบบที่เว้นเพราะอันนี้มันเป็นทางสโลปอันที่2นะครับ2014รูปตรงกลางก็จะเป็นแอนดูสโตร์เป็นคนคิวเลตนะครับตอนนี้เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนก่อนนะครับก็พูดถึงเรื่องความใหญ่และความเปราะบางผมก็เลยเอาคนขึ้นไปอยู่ที่สูงก็คือถ้าหล่นลงมาแล้วมันก็หักคอหักแขนหักขาหักแล้วก็อยู่ที่สูงมันก็จะเห็นวิวมันเหมือนอยู่บนยอดเขาแล้วก็สามารถมองวิวได้นะครับแต่ว่าระหว่างทางที่จะขึ้นไปมันก็ค่อนข้างบันไดมันไม่ได้เท่ากันเพราะผมคิดว่าเวลาเราไปปีนเขาเนาะหินก้อนเดียวเราก็ยังพยายามทรงตัวได้แต่เวลามาอยู่ในเมืองทำไมมันทุกอย่างต้องอำนวยเราแค่นั้นเองแล้วก็อันนี้ก็มีบทเรียนก็คือต้องมีคนเฝ้างานตลอดเวลาแล้วก็มีคนเฝ้างานก็บอกมีครั้งนี้คนขึ้นไปข้างบนแล้วเขารู้สึกหน้ามืดอันนี้ผมก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ควรจะทำงานอย่างนี้แล้วนะครับแต่มันก็จะเป็นข้อดีก็คืองานอย่างนี้ทำได้ในเฉพาะเซาท์อีสต์เอเชียพอไปแสดงที่อื่นเขาไม่ให้มันก็เลยเป็นเอสเตติกแบบเซาท์อีสต์เอเชียซึ่งแบบเราทำได้เขาทำไม่ได้นะครับแล้วต่อมาปี 2021 ก็จะเป็นกรุงเทพอีกเนื่องจากเขาเห็นผมทำกรุงเทพ226ก็เลยอยากเป็นแบบเมืองเปลี่ยนแปลงเริ่มตื่นเต้นนะครับก็เลยทำ ให้เด็กนะครับเพราะคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนจากเด็กแล้วตอนนั้นเป็นช่วงโควิดฉะนั้นมันก็กระบวนการค่อนข้างยุ่งยากหน่อยก็คือต้องทำกระดาษแล้วก็ให้เขามารับเพื่อจะไม่ได้สัมผัสกันแล้วก็เป็นเรื่องของมนุษย์กับธรรมชาติก็เลยทำสี2สีก็คือเอาสีจากสีดอกไม้ทั้งหลายอันนึงเป็นสีเหลืองอันนึงเป็นสีม่วงแล้วอยากรู้ว่าเด็กจะเลือกสีอะไรผมต้องกดเองเนาะแล้วก็อาจารย์เขาบอกว่าการเดินทางว่าจากผมมันสนใจเรื่องการเมืองสังคมเรื่องอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับมันมาจากอันนี้เพราะว่าที่ไม่บอกพื้นที่เนาะเพราะว่ามันมีการบันทึกก็จะเป็นคนที่แบบมีอยู่กับต้นไม้ต้นตีนเป็ดซึ่งมันจะมีกลิ่นแล้วก็มีเกสรตอนช่วงแบบหน้าหนาวนะครับแล้วพอเขาได้ขึ้นมาเป็นแบบคณบดีเขาก็สั่งตัดนะครับผมมาไม่ทันผมมาทันต้นที่2ที่มันกำลังจะล้มผมก็เอากล้องมือถือถ่ายแล้วก็บอกว่าผมจะถ่ายแล้วสักวันหนึ่งมันจะได้ใช้นะครับผมก็บอกเขาอย่างนี้เลยนะครับว่าจะวันหนึ่งมันได้ใช้แล้วก็หลังจากตัด4ต้นผมก็เลยเริ่มไปบันทึกต้นอื่นๆที่อยู่ในมหาลัยนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นรูปร่างคืองานแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ไปที่ BACC ที่มีการแลกเปลี่ยนให้ไปแคนาดาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เพราะอยากให้คนที่แบบอยู่ในพื้นที่ร้อนไปสัมผัสพื้นที่หนาวให้มันแบบสุดขั้วนะครับก็เลยไปก็คิดงานไม่ออกครับแล้วก็วันหนึ่งก็ไปเดินก็เห็นว่าเขามีผ้าซึ่งสามารถช่วยปกป้องต้นไม้บางต้นได้ที่อยู่ตามถนนนะครับแล้วผมก็ตอนแรกผมก็คิดถามเขาว่าถ้าเกิดผมจะเอาแบบว่าเมล็ดพืชอะไรแต่มันก็เป็นการผิดกฎหมายนะก็เลยไม่ได้ไปแต่ว่าโชคดีว่าที่นู่นมันมีพืชเมืองร้อนซึ่งราคาจะสูงกว่าบ้านเรา 2-3 เท่าผมก็เลยเอาพืชเมืองร้อนมาแล้วก็จะทำยังไงก็คือเหมือนกับทำเชลเตอร์ให้มันทำผมผ้าให้มันแล้วก็บอกให้เขาปิดฮีเตอร์แล้วก็ปล่อยให้แล้วก็เปิดหน้าต่างเพื่อให้มันจะอยู่แป๊บนึงนะครับวุ่นๆหน่อยอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำต่อนะครับก็นี้ได้ชวนไปมูลนิธิคนตาบอดนะครับผู้พิการทางสายตานะครับก็จะทำสวนให้เขาคือเวลาเขาก็จะบอกว่าถ้าไม่อยากให้ผู้พิการทางสายตาไปตรงไหนก็จะตั้งต้นไม้ไว้พอเขาเดินไปชนเขาก็จะไม่ไปต่อถ้าเกิดเขาเริ่มจับใบจับอะไรผมก็เลยทำในการตรงกันข้ามก็คือทำให้เขารู้จักต้นไม้แทนที่จะเป็นต้นไม้เป็นสิ่งที่กีดขวางหรือสิ่งที่แบบไปต่อไม่ได้เรื่องคว้าผิด แล้วก็ผมมันเร็วนะครับเวลาโอเคครับก็มาสนใจปากากยอหรือกะเหรี่ยงได้ยังไงนะครับก็ไปหลายเที่ยวไปครั้งแรกก็ด้วยความบังเอิญนะครับเพราะว่า
มีลูกศิษย์มีรีสอร์ทแล้วก็คนที่อยู่รีสอร์ทเป็นปากากยอแล้วเขาชวนไปบ้านผมก็เลยไปด้วยนะครับตั้งแต่ตอนปี 2016 ไอ้รูปที่ตอนที่รูปใหญ่ๆก็คือตอนกลับมาก็คือติดปักแล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าจะตามคนกว่าจะช่วยกันกว่าจะอะไรแล้วก็ตอนขาไปก็เสี่ยงตายมากเพราะเขาต้องเอาล้อแล้วก็ใส่โซ่แล้วเป็นหน้าฝนแล้วมันต้องมีจังหวะถ้าเกิดเหวี่ยงผิดมันก็ลงเหวอันนั้นเป็นการเดินทางที่แบบน่ากลัวนะครับแล้วก็ไปถึงเขาก็จะไม่มีไฟฟ้าก็เขาก็จะใช้เหมือนกับไฟส่องกบนะครับแล้วก็ทำกับข้าวทำอะไรแล้วก็มีตอนคืนก็จะมีบ้านหนึ่งที่มีทีวีแล้วก็ทุกบ้านมารวมกันผมก็เห็นว่าโอ้โหมันเหมือนเป็นวิถีแบบที่ไม่น่าเชื่อว่ายังมีอยู่นะครับแต่ว่าข้อดีคือเขาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะครับอยู่กับเสียงเงียบๆได้เขาก็นั่งจิบชาจิบอะไรไประหว่างวันโดยที่ไม่ต้องเปิดเพลงไม่ต้องอะไรแต่ถ้าเกิดให้ผมไปอยู่กับเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับแต่ผมชอบในวิธีของเขาแล้วก็ได้กลับไปอีกแล้วก็รวบรัดเลยเนาะแล้วก็เป็นล่าสุดที่ได้กลับไปก็กลับไปเพราะว่ามีอาจารย์ทำค่ายแล้วก็ไปผมก็ไปด้วยแล้วคราวนี้การที่เวลาเราอ่านเกี่ยวกับปากากยอกับเวลาเราไปจริงๆแล้วฟังจากคนมันต่างกันนะครับแล้วผมก็ไปคุยถามคำถามว่าวิถีมันจะอยู่ได้จริงๆหรอเพราะว่าเขาก็บอกมันค่อยๆหายไปเพราะว่ามีคนก็ต้องการใช้รถใช้มือถือใช้คือมันก็ต้องค่อยๆเลือนไปคนรุ่นใหม่ฉะนั้นเขาบอกว่าปากากยอก็กำลังจะหายไปผมก็เลยทำเรื่องนี้เพราะอันนี้นะครับเพราะว่าอยากดึงเขากลับมาแค่นั้นเองคว้าผิดอีกแล้วช่างมาแล้วไม่ดูเวลาแล้วนะครับอันนี้เป็นไอ้ทุนศิลป์ตอนแรกก็สนใจแค่แบบคนเมืองเนอะสนใจแบบลวดลายผ้าปากากยอว่ามันดีสวยแล้วก็ไปถามคนอยากรู้ว่าคนชาติอื่นๆคิดยังไงไม่ว่าจะเป็นคนพม่าคนม้งคนเมืองคนกรุงเทพคนอะไรแล้วไปถามแล้วก็เอาไอ้คำถามนั้นไอ้สิ่งที่เขาพูดมาปักเป็นปกเป็นเหมือน reference เขาก็เปิดไปดูอันนี้คือเริ่มซึ่งมันแบบเมืองมากมามิวเซียมสยามแล้วเนอะเราตัดจบเลยได้ไหมครับอันนี้เป็นพื้นที่นะคะที่แสดงงานของคุณเจษฎาในครั้งนี้ซึ่งจริงๆต้องบอกอย่างหนึ่งว่าทั้ง4ท่านเนี้ยเป็นงานทำใหม่หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลาในการทำเกือบปีหนึ่งเลยค่ะก็อันนี้เลือกไซส์เป็นเฉพาะเลยมันก็จะมีถ้าเกิดมองอยู่ตรงกลางมันจะเป็นหัวครับก็เป็นเทพีอัลฟาโดแล้วก็ข้างล่างก็จะมีตาที่เป็นเทพชื่ออะไรไม่รู้ตื่นเต้นนะครับจำไม่ได้แอมเมสหรืออะไรเนี่ยนี่แหละนะครับอันนี้แหละมันเป็นส่วนหนึ่งช่างมันเถอะอันนี้ก็โยงนะครับพอต้องมาพรีเซนต์มันก็เลยเกิดการโยงตอนคิดมันไม่ได้คิดเป็นโลจิกอย่างนี้นะครับแต่เวลาพรีเซนต์มันต้องแบบให้เป็นโลจิกนะครับมันก็เชื่อมโยงจริงๆโปรเจกต์ผมเป็นลูกครึ่งเพราะผมอยากทำให้คนที่ปากากยอนะครับที่อาจจะเป็นพลเมืองชั้น2ถือว่าเป็นพลเมืองชั้น2แล้วก็มาอยู่ในเอามาที่เมืองหลวงนะครับแล้วมิวเซียมสยามไม่รู้มาก่อนมันเป็นวังนะมันก็เลยเป็นตรงข้ามก็คือศิลปะผมก็เป็นเหมือนลูกครึ่งระหว่างปากากยอแล้วก็เมืองหลวงระหว่างผีกับเทวดาระหว่างอะไรต่างๆฉะนั้นงานผมก็เลยเป็นครึ่งๆกลางๆตลอดจนแม้กระทั่งแบบปัจจัยในการทำงาน ก็เป็นครึ่งกลางๆนะครับแล้วก็ตอนเซตงานก็ครึ่งกลางๆเพราะครึ่งหนึ่งก็มีคนช่วยดูครึ่งหนึ่งผมก็ทำเองเพราะฉะนั้นมันก็แบบว่าครึ่งกลางตลอดอันนี้แหละครับที่บอกแต่เราไม่ได้ดูนะครับเราจะผ่านไปมันก็จะมีตะแหลวนะครับที่เป็นของคนเหนือมีตาพระอาทิตย์ที่เป็นของปากากยอมีมัสคารอนที่เป็นของที่เขาเอาไว้ปกป้องสิ่งชั่วร้ายแล้วก็มีจริงๆอาจารย์เต้ก็ไม่รู้เนาะไอ้ผ้าพันคอนั่นนะผมเอาไว้อุดรูด้านบนประตูป้องกันงูแล้วก็ตุ๊กแกเข้าบ้านมันไม่ได้มีความหมายอะไรครับ อันนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงต้นไม้นะครับที่เพราะว่าผมหาจุดที่เชื่อมโยงระหว่าง2จุดก็เลยผ่านพืชพันธุ์แล้วพอตอนทำอันนี้ก็เลยเห็นว่าจริงๆพืชมันก็มาจากหลายๆที่เนาะเพราะว่าตอนช่วงพูดได้เนอะรัชกาลที่5ก็จะมีที่ปรึกษาที่เป็นคนอังกฤษมาแล้วก็เอาพืชพวกเอกโซติกพืชจากต่างประเทศมามันก็คงคล้ายๆกับปลาหมอคางดำเนอะเอาเข้ามาแต่ว่าเขาอันนี้อยู่ด้วยกันได้แค่นี้แหละจบเร็วมากเลยค่ะ
อาจารย์นะคะ ไม่เขาให้ไปหาเอา ก็งานของเจษฎานะคะจะอยู่ที่มิวเซียมสยามซึ่งเป็นอย่างที่บอกไปแล้วคือเป็นการรีเสิร์ชกับตัวพื้นที่เลยแล้วก็มีพื้นที่รายรอบก็คือสวนสลานรมพื้นที่ระหว่างกลางนะคะระหว่างมิวเซียมสยามกับหมู่บ้านของปากากยอนะคะซึ่งอยู่ทางเหนือของเมืองไทยแล้วก็อันนี้ก็เป็นทีเซอร์เหมือนกันคือไม่ได้เห็นเต็มๆเนาะแล้วดูผ่านกระจกนะคะก็จะเป็นงานส่วนที่อยู่ในห้องซึ่งถอดมาจากการสร้างบ้านของกะเหรี่ยงแต่เราเอาสวนเอาเขาเรียกว่าอะไรนะเอาตัวแบนด์สแตนซึ่งเป็นศาลาแปดเหลี่ยมที่สร้างสมัยวิกตอเรียนอยู่ในสวนสลาลมก็เหมือนเอาเก้าอี้ของฮ่องเต้แต่ว่าใช้วัสดุของปากากยอประมาณนี้นะคะแล้วก็ส่วนที่เห็นก่อนหน้าที่เป็นการตีความต้นไม้ต่างๆที่เจอระหว่างทางก็จะซ่อนอยู่ในสวนของมิวเซียมสยามค่ะก็ขอบคุณอาจารย์เจษฎามากเลยค่ะผมไม่มองคนเลยก็ถัดมาจะเป็นผลงานของพี่บูซืออาจอนะคะซึ่งก็จะมีการไม่เชิงว่าเกี่ยวเนื่องเนาะแต่ว่าก็มีการพูดถึงมุมมองไมโครนาร์เรทีฟอีกวิธีหนึ่งนะคะพี่บูซือเนี่ยทำงานศิลปะมาเกือบจะ20 ปีแล้วแต่ว่าเป็นศิลปินที่สอนตัวเองนะคะแล้วก็จะทำงานแบ็กกราวด์ของพี่บูซือเนี่ยเป็นคนอาขาเพราะฉะนั้นก็จะทำงานเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานอาขาต่างๆจะขอให้พี่บูซือเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงชอบเล่าถึงตำนานเราแต่เลือกตรงไหมคะหรือว่าเอาเป็นคร่าวๆก็ได้ค่ะว่าอะไรที่ทำให้เหมือนอยากวาดถึงตำนานเหล่านี้แล้วก็เดี๋ยวพอใจเปิดรูปให้โอเคค่ะก็ชาวอาขาไม่มีตัวหนังสือเนาะมีการแค่เล่าแล้วก็บทคนคงเฒ่าคงแก่ก็จะท่องเป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆกระถางอย่างเงี้ยใช่ก็จะไม่มีตัวหนังสือก็จะไม่มีการบันทึกก็จะไม่มีใครรับรู้ได้เลยใช่มันก็เหมือนเด็กลูกใหม่หรือว่าคนอื่นก็จะไม่มีใครรู้เลยถ้าสอนมาจากเจเนอเรชันรุ่นคนแก่สอนเด็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะใช่ก็คือมีคนบเฒ่าบแก่เนาะในหมู่บ้านเขาก็จะเล่าแล้วก็จะท่องด้วยก็คือไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแบบเป็นตำนานหรืออะไรอย่างนั้นแต่มาเป็นคือประวัติศาสตร์ของชนเผ่าอาขาเลยใช่ค่ะอย่างในรูปนี้ก็เป็นผลงานเก่าที่พี่บูซือเล่าถึงตำนานอันนี้ก็เป็นตำนานของชนเผ่าอาขาเนาะก็ชื่อทองพันศิยามาก็คือแม่มาตาก็คือเป็นผู้หญิงคนแรกของชนเผ่าอาขาใช่ก็อย่างอันนี้พี่บูซือเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นอะไรนี่เป็นงานเก่าค่ะส่วนมากบูซือทำงานมาหลายปีเนาะก็ส่วนมากบูซือจะว่าลูกเกี่ยวกับผู้หญิงเพราะว่าจะเกี่ยวกับตัวเราก็เป็นผู้หญิงแล้วเราเห็นความรักของแม่เนาะไม่มีอะไรเท่าความรักของแม่หรือว่าเราอาจจะเป็นเพศหญิงที่แบบอยู่ห่างไกลในชนบทแล้วก็การเป็นผู้หญิงเนี่ยแบบว่ามันต้องเสียสละหรือว่าเราเป็นผู้หญิงในป่าคนป่าเนาะคนป่าคนดอยแล้วเราก็ลงมาในเมืองแล้วเราได้เห็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่าผู้หญิงที่เหมือนไม่มีตัวตนเช่นแบบไม่มีบาทเนาะก็คือคนป่าเลยก็คือไม่ใช่เป็นคนไทยหรือเป็นพม่าก็ไม่ใช่ก็คือคนป่าที่ไม่มีใครรู้จักแล้วเราได้เห็นผู้หญิงนอกจากบูซือแล้วเหมือนตัวแทนของผู้หญิงคนนั้นด้วยว่าพวกเขาเนี่ยถึงแม้ว่าพวกเขาตายก็ไม่มีใครรู้จักพวกเขาใช่ก็เลยเหมือนว่าการทำงานของบูซือเนี่ยไม่มีต้นแบบไม่มีสเก็ตเหมือนว่าเป็นแบบสังเกตการณ์เนาะก็คือเหมือนว่าเราชอบดูโลกชอบดูผู้คนแล้วก็ชีวิตตัวเองก็เจอมาด้วยอะไรประมาณนี้ใช่แล้วก็จะมีการใช้สัญลักษณ์ใช้ภาพต่างๆซึ่งอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะเราจะเห็นบางทีมีนกขึ้นมาในหลายภาพใช่ไหมคะพี่บูซือดึงมาจากอะไรบ้างคะนกใช่ไหมโอเค
ถ้าเป็นนกเนี่ยในชนเผ่าเนาะคือผู้ซื้อไม่ได้อยู่ในเมืองก็จะไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับในเมืองเลยก็ผู้ซื้อนี่อยู่ในป่าก็เกิดในป่าอะไรเงี้ยก็จะรู้เรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณชนเผ่าอาขาเนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่แค่เนื้อหนังจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเช่นแม่มาตาที่เล่ากันมาคือข้อท่านผีแล้วทั้งคนด้วยก็เลยเหมือนว่านกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เมื่อไหร่ที่นกมาแบบแปลกๆหรืออะไรเงี้ยคนเฒ่าคนแก่เขาก็เล่าว่ามาเป็นการลางบอกอะไรใช่มันเป็นลางบอกอะไรก็คือเหมือนพวกเทพพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่แสดงว่าผลงานก็มีการพูดถึงเรื่องของแบบจิตวิญญาณพูดถึงอีกโลกหนึ่งตามความเชื่อใช่ไหมคะใช่อันนี้ข้ามมาที่งานของ Thailand Biennale ซึ่งเพิ่งแสดงไปเมื่อต้นปีที่แล้วเนาะอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องจิตวิญญาณเช่นกันใช่ไหมคะใช่ค่ะก็ชมเผ่าอาขาที่ทำงานการวาดภาพก็ไม่ค่อยเยอะเนาะแล้วบูซื้อนี่เหมือนว่าได้เข้ามาว่าเนาะมีโอกาสได้เข้ามาว่าก็เลยเหมือนว่าพูดถึงการสูญหายลงศพอาขาที่เป็นมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็น่าอนุรักษ์ไว้อย่างเงี้ยใช่ก็พูดถึงโลงศพอาขาเลยชุดนี้เนาะแล้วก็มีหนังควายแปะผึ่งพูดถึงวัฒนธรรมชนเผ่าอาขาว่าเวลาคนอาขาตายอย่างเงี้ยก็เสียชีวิตเขาก็จะฆ่าควายส่งไปเพื่อให้ไปเลี้ยงในอีกโลกหนึ่งเพราะว่าคนอาขาไม่ได้เชื่อว่ามีนรกหรือมีสวรรค์แต่พวกเขาเชื่อว่าต้องไปใช้ชีวิตแบบพวกเราอีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาข้าวเปลือกเอาควายส่งไปใช่เป็นก็อันนี้ก็จะมาถึงงานชุดใหม่ที่แสดงในบางกอกอาร์ตเบนาเล่ซึ่งอยู่ข้างบนนะคะชั้น 8อยากให้ไปดูเองเพราะว่าถ่ายรูปยังไงก็ไม่เหมือนดูของจริงงานพี่บูซือต้องดูของจริงนะคะอันนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อกี้ที่พี่บูซือเล่าถึงเรื่องว่าคนอาขาเชื่อว่าโลกของเรามันคอนเนคกับโลกของจิตวิญญาณเนาะจะเล่าถึง2ชิ้นนี้ให้ฟังได้ไหมคะ2ชิ้นนี้ก็มีโอกาสเนาะว่าได้มาแสดงตรงเบนาเล่ BACCพูดถึงการรักษากายาเนาะบุษือก็เลยเอาจริงๆแล้วบุษือก็ว่ามาเกี่ยวกับแม่มาตัดหลายครั้งแล้วแต่คราวนี้แม่บุษือก็ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหัวเลยเนาะก็คือเป็นผู้หญิงชนเผ่าอาขาคนแรกก็สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของผู้หญิงแล้วก็ความมีอำนาจมีพลังแล้วก็ความดุร้ายใช่การแสดงพลังผู้หญิงซึ่งที่พี่บูซื้อเล่าก็คือคนผู้หญิงชาวอาขาทุกคนก็จะยังมี embody ความเป็นอมมตะอยู่ในตัวเองใช่ไหมคะเขาจะคอยคุ้มครองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะก็ผู้หญิงอาขาก็จะใช่เล่าเรื่องอมมตะให้ฟังอีกทีได้ไหมคะว่าเขาโผล่มายังไงเล่าต่อกันยังไงเป็นเรื่องเล่าก็คือเป็นประวัติศาสตร์ของชนเผ่าอาขาเนาะก็สมัยนานมาแล้วเนี่ยก็จะมีพวกเทพพวกปีศาจแล้วก็มนุษย์มาเป็นยุคที่ห่างไกลมากนะก็คือตอนที่สร้างโลกใหม่ๆนั่นแหละตอนที่โลกเกิดมาใหม่ๆก็จะมีเทพมีผีมีมนุษย์แล้วเล่าว่ามีผู้ชาย7 คนก็ผู้ชาย7 คนแต่ไม่มีผู้หญิงไม่มีเพศเขาเรียกว่าเมล็ดพันธุ์หญิงก็เท่ก็ประกาศบอกว่าให้มารักเมล็ดพันธุ์หญิงแล้วก็คนอาขาก็ไปเดินทางไปแต่เขาอยู่ไกลคือคนอาขาเขาอยู่ในป่าที่ห่างไกลมากเนาะเขาก็เดินทางไกลแล้วก็คนอาขาเนี่ยเป็นผู้ที่แบบว่าก็คือทำอะไรจะช้าเนาะเขาในชีวิตจริงก็เลยอาขาก็คือความหมายก็คือคนห่างไกลด้วยใช่เพราะว่าพวกเขาอยู่ห่างไกลพวกเขาก็เลยเหมือนไปสายก็จะไม่ได้เมล็ดพันธุ์เพราะว่าเทพเนี่ยบอกว่าเอาให้คนอื่นหมดแล้วชาวอาขาจะไม่ได้แล้วแต่ให้โอกาสก็คือให้เดินทางกลับไปหมู่บ้านของเธอที่ห่างไกลมากแล้วก็ให้ร้องเพลงดังๆด้วยการปิดหูสาสายเมียเลยขวาครับบูซีก็จะร้องไม่ได้ร้องได้นิดเดียวเนาะมาเป็น
เพลงคล้ายๆเหมือน ที่เขาสอนมาใช่ไหมคะไม่ใช่เวลาคนอาขาร้องเพลงเนี่ยพูดถือหลายอย่างเนาะก็จะร้องแบบนี้ก่อนเวลาจะร้องอะไรก็ต้องร้องแบบนี้ก่อนก็ว่าแล้วตอนเด็กๆผู้ซื้อก็ถามว่าทำไมคนอาขาต้องชอบร้องเพลงว่า我才才妙我才才妙ก็คือโอ้ยเสียใจจังเลยเนาะก็เราไม่เข้าใจว่าทำไมคนอาขาต้องร้องอันนี้อันแรกก็ถามคนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่าอ๋อเขานี่แหละต้นกำเนิดต้นกำเนิดคือเขาไปเอาไม่ได้เขาก็เลยต้องร้องเพลงเพราะว่าอุ้ยเสียใจจังเลยอย่างเงี้ยต้องกลับบ้านแล้วร้องดังๆด้วยนะถ้ามีอะไรมาไปสัตว์หรือไปอะไรก็ให้จับกลับไปหมู่บ้านของเธออันนั้นคือเมล็ดพันธุ์หญิงของพวกชาวอาขาใช่ก็คือผู้ชาย7 คนแรกออกไปร้องเพลงแล้วก็เลยเรียกเมล็ดพันธุ์ผู้หญิงเป็นแม่ยักษ์อามามาตะออกมาหลังจากนั้นเขาก็มียักษ์ตัวหนึ่งก็คือแม่อามามาตะนี่แหละก็เดินออกมาลุงมาลางก็คือไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรมีขนเต็มตัวมี7 เต้าเนาะออกมาแบบผมยุ่ยๆเหมือนในรูปนี้ที่พี่บุษือวาดใช่เราเยอะไปจะมากินจะมาจับผู้ชายคนนี้เพราะว่าร้องเสียดังมากเลยเขาก็เลยบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วจะไปหากินคนใช่เขาก็เดินมาปุ๊บเขาก็รีจักเลยด้วยกันเขามีถุงย่างเนาะคนอาขาจะมีถุงย่างสัมภาระเขาก็เอาถุงย่างตัวนี้ทำแต่ตัวนี้แล้วก็ให้เป็นพีดีก็คือกระโปรงผู้หญิงอาขามันจะใส่กระโปรงก็คือไม่ใส่กางเกงก็ใส่กระโปรงประมาณนี้เขาใส่กระโปรงแล้วก็เขาผู้ชายเขาก็จักกลับบ้างปุ๊บเขาก็คือแม่ยักษ์เนาะเขาคือยักษ์เขาชอบกินคนเขาก็ข้อคนเด็กที่เป็นมนุษย์ใช่เด็กที่มนุษย์แล้วก็เด็กผีเขาก็คือลุกครึ่งก็คือออกมาเต็มไปหมดเลยออกมาเต็มไปหมดปุ๊บเขาก็กินสามีของเขาไปใช่มี7 คนเขาก็กินมาเรื่อยๆใช่ก็แล้วก็สุดท้ายนี้พี่บุษือเล่าให้ฟังว่าอามามาตะเนี่ยเป็นเรื่องกลายเป็นแม่ของโลกด้วยเวลาที่เรามีอุทกภัยอะไรก็มีการกลับมาพูดถึงอามามาตะใช่ไหมคะอย่างงาน2 ชิ้นนี้ก็สร้างขึ้นตอนที่น้ำท่วมเชียงรายพอดีเนาะใช่บุษือกำลังว่าอยู่ปุ๊บไอ้ที่สีเขียวที่กำลังกินหัวสามีเนาะชิ้นนี้ต้องว่าอยู่สนุกมากเลยค่ะว่าอยู่สนุกอยู่ปีห้องไงเวลาบุษือว่ารูปบุษือจะปีห้องแล้วพี่ใหญ่เขามาเรียกบอกว่าบุษือต้นนี้แล้วตอนประมาณ4-5 ทุ่มเนาะก็เขาก็มาเรียกบอกว่าต้นนี้แล้วเราก็บอกว่าอะไรพี่ใหญ่บอกโกรธมากไม่ยอมหนีเพราะว่าเรากำลังว่ารูปแบบสนุกอยู่ว่าเราก็บอกว่าอะไรเขาก็บอกว่าเขาประกาศหมดแล้วนี่ว่าน้ำท่วมต้นนี้ไม่รู้เรื่องเราก็บอกว่าไม่อยากไปว่าลูกอยู่เนาะให้ไปกับน้องสายฟ้า2 คนแล้วกันบูซื้อไม่อยากไปอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าต้องไปแล้วอยู่คนเดียวเดี๋ยวไฟไม่มีเนาะห้องน้ำเข้าไม่ได้อะไรไม่ได้บูซื้อก็บอกเดี๋ยวดูนะถ้ามันไม่ทั่วนะเอาเรื่องสุดท้ายก็ทั่วแล้วก็เลยเห็นเป็นรอยอยู่ในใช่ก็คือดินที่บ้านคนที่บ้านที่แบบทั่วแล้วก็สเก็ตงานอะไรก็ไม่ได้เอาครึ่งเนาะคือผู้ซื้อไม่เคยเจอไงแต่พี่ใหญ่เขาเคยเจอเขาบอกว่าเขาเคยเจอน้ำท่วมแล้วลำบากมากเนาะก็เลยไม่ได้เอาสีเอาอะไรครึ่งสุดท้ายกลับมาอีกอาทิตย์นึงก็เข้าบ้างไม่ได้ใช่ค่ะแต่สุดท้ายก็เลยยังเอารอยคราบที่จากน้ำท่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานใช่ค่ะใช่ค่ะที่พี่บุษือบอกคำว่าอมตะไปคล้องกับคำว่าแม่น้ำหรืออะไรพอดีใช่ไหมคะหรือน้ำคำว่าอะไรนะคะใช่ค่ะก็ว่าบุษือว่าลูกเกี่ยวกับแม่อยู่แล้วแล้วคอนเซ็ปต์มาเข้าเนาะคือเหมือนแม่โลกเราก็เหมือนแม่ผู้ให้บุษือผู้ถือการให้ของผู้หญิงให้ลูกให้อาหารให้นมโลกเราก็เหมือนกันโลกเราก็ธรรมชาติให้เราเยอะมากให้ผลไม้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่วันหนึ่งเมื่อมนุษย์เราโตเนาะเด็กคนหนึ่งโตปุ๊บแม่ก็คงไม่มาดูแลเราแล้วแม่ก็คือแก่แล้วสุขภาพไม่ดีเราต้องไปดูแลแม่สะท้อนประมาณนั้นก็คือว่ามาเหมือนโลกก็เหมือนกันเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ทุกวันนี้มนุษย์เราทุกคนก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องรู้จักดูแลโลกเราถ้าไม่รู้จัก
เหมือนแม่โกรกอู้ซื้อพูดถึงแม่โกรกโลเราก็คือน้ำท่วมเนาะแผ่นดินไหวอะไรเกิดขึ้นใช่ รูปขวานี้นะคะเป็นรูปที่แม่โกรธมากใช่ไหมคะแสดงถึ ใช่ งความโกรธของแม่ ใช่ เนอะ ใช่ ค่ะก็คิดว่าเวลาล่วงเลยมาพอประมาณเดี๋ยวให้ดูรูปสุดท้าย อันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ทำขึ้นมาชื่อว่าครัวของแม่ใช่ไหมคะเล่าสั้นๆ ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะครัวของแม่ก็คืออันนี้เป็นความทรงจำตอนเด็กๆด้วยคือบุซื้ออยู่ในป่าแล้วก็อยู่ในชนบทที่เล็กๆก็คือไม่สามารถไปซื้ออาหารอะไรกินได้เนาะก็แม่ก็จะทำอาหารให้บุซื้อกินวันละ3 มื้อเราได้เห็นความอดทนของความอดทนของคำว่าแม่แล้วก็เป็นอาหารที่อร่อยแล้วก็มีความอบอุ่นคือกินด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราไม่สามารถจะหาแบบนั้นได้แล้วก็คือต้องกินคนละที่คนละทางเวลาเราไปซื้ออาหารกินแม่ค้าก็เอาตังค์มาทำหน้าดูแบบกินแล้วไม่ลงแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือแม่แบบว่าใส่หัวใจเข้าไปใช่ก็จะอร่อยมากก็พูดถึงความเป็นแม่ครัวของแม่พื้นที่ของผู้หญิงเพราะว่าสมัยโบราณผู้ชายจะไม่ทำอาหารจะไม่เข้ามายุ่งตรงนี้เลยก็คือหน้าที่ของผู้หญิงเลยใช่แล้วก็มีหม้อที่พี่บูซือห่วงมากอยู่ในนี้ด้วย1 อันหม้อส่วนตัวใช่ไหมคะใช่คือหม้ออันนี้ทำมาจากไม้แล้วก็ทำไว้นานแล้วเนาะแล้วก็บูซือก็กินแล้วก็หอมมากเนาะคือตองบูซือเคยใครที่มันเคยอ่านหรืออะไรบูซือทำงานมา20 ปีแล้วก็น่าจะรู้จักบูซือว่าบูซือหนีมาจากทานงเนาะก็คือที่พม่าบูซือเคยอาศัยอยู่ที่พม่าด้วยแล้วบูซือก็มีที่เยอะมากแล้วก็ปลูกข้าวปลูกกระโพดเยอะมากแล้วก็มีแม่น้ำที่สวยงามน้ำที่สะอาดมีอาหารอุดมสมบูรณ์มีปลามีอะไรเงี้ยวันหนึ่งทหารพม่าก็เข้ามาบุลุก็คือไล่เนาะเราไปชมเผ่าเขาก็ไล่บูซือก็แบะหม้อหุงข้าวอันเนี้ยกับแม่ข้างมาเดินข้างมาแต่ไม้ที่ดำบางอันก็ใช้อยู่ในตอนนี้บูซือก็เหมือนว่าเอามาลวงแล้วก็มีเสื้อของบูซือด้วยตอนเด็กๆใส่ใช่ก็อยากให้ขึ้นไปดูนะคะจริงๆมีของที่มีความสำคัญกับศิลปินอยู่ในอินสตาเลชันนี้หลายชิ้นคิดว่าเวลาน่าจะใกล้หมดแล้วเราจะเปิดให้คนถามดีไหมคะหรือว่าเราจะอยากคุยกันถามกันเองมีอะไรอยากถามกันเองเลยคะไม่มีใครถามอะไรIf you have any question you can raise your hands up and we can bring you a microphone ถามได้นะคะเซสชันนี้พี่พานุค่ะสวัสดีครับก็นั่งแล้วกันนะเมื่อยก็เมื่อกี้เห็นได้ยินพูดถึงไมโครเนเรทีฟนะแล้วก็การพูดถึงคนที่เป็นคนด้อยโอกาสคนที่อยู่ในสังคมนอกหมายความว่าอย่างบูซือเนี่ยเป็นศิลปินที่เป็นอาขาอยู่แล้วก็เป็นคนที่เป็นไมโครเนเรทีฟแล้วแต่ศิลปินคนอื่นเนี่ยเราเจตนาที่เราหยิบเอาเรื่องพวกนี้มาพูดถึงเราต้องการอะไรสะท้อนสังคมหรือว่าเปลี่ยนแปลงสังคมหรือว่าใช้เรื่องราวเหล่านี้เป็น subject ในการทำงานเท่านั้นให้ศิลปินเล่าให้ฟังตามที่อธิบายตอนแรกเลยค่ะว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็สำหรับเรามนุษย์ก็คือมนุษย์แล้วก็คือมันก็เป็นความเข้าใจของมนุษย์และพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนที่มาจากยังไงดีมาจากกลุ่มน้อยหรือกลุ่มใหญ่ซึ่งมันก็จะเพราะว่าเราก็มาจากคนกลุ่มน้อยมาก่อนเหมือนกันแล้วก็อาจจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงมาจนถึงเหมือนกับสามารถที่จะมายังไงดีมีการศึกษามีอะไรมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเข้าใจโลกที่อยู่ส่วนกลางมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ารากฐานดั้งเดิมทั้งหลายมันก็ยังสำหรับเรามันก็ยังเป็นสิ่งที่เราต้องกลับไปเข้าใจมันอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันยังเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เข้าใจอย่างเดียวแต่ว่าอยากจะเป็นเหมือนกับเป็นทนายให้ด้วยว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันกำลังเกิดอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแล้วเราอยากจะแบบร่วมต่อสู้ไปด้วยอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็อยากให้เห็นภาพใหญ่ๆด้วยอะไรเงี้ยว่าภาพใหญ่ๆที่เราเห็นแต่ละอีเวนต์ต่างๆมันมีผลกระทบในวงกว้างแล้วก็ไปไกลกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยค่ะคนอื่นมีอะไรไหม
เจษดามีอะไรไหมครับ มีคำตอบไหมฮะ ผมเมื่ออยู่ครับมีคำตอบว่าที่ผมบอกว่าพอไปแล้วก็รู้จักพวกเขาแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพูดให้พวกเขาเหมือนกับเขาอยากจะใช้คำว่าชนพื้นเมือง indigenous แต่ว่าเราไม่ได้ใช้กับเขาเราใช้เขาเป็นชาวเขา Hill Tribe ก่อนที่จะมาเปลี่ยนก็คือมันก็จะแล้วก็ลองกลับไปดูซึ่งเขาอยู่ตรงนั้นมาแบบ100 ปี200 ปีแล้วก็อุทยานแห่งชาติเพิ่ง50 ปีเขาก็อยู่มาก่อนมันก็เป็นชนพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีหลายๆอย่างใช่ป่ะมันก็ใช่เนอะหลายๆอย่างแต่ว่าที่เลือกเขาตอนแรกไม่ได้เป็นประเด็นการเมืองแต่เป็นประเด็นของกายาเพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติจริงๆแล้วก็ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเขาไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตเขาเคารพธรรมชาติก่อนที่ใช้มีดใช้ไฟใช้อะไรเขาก็ไหว้เขาก็อะไรมันเหมือนมันตรงกับคอนเซปต์ของเจมส์เลสล็อกผมก็เลยเอามาไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่ว่ามันก็กลายเป็นการเมืองไปยังไงไม่รู้แล้วพอเราทำอะไรแบบนี้เหมือนกับเราทำศิลปินคิดว่าวงการศิลปะโดยเฉพาะศิลปะร่วมสมัยมันแคบเกินไปหรือเปล่าที่จะทำให้ไอ้เรื่องเหล่านี้มันแค่ได้แค่ดูเองแล้วก็ถ่ายทอดกันเองสื่อสารกันเองโดยที่มันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรในวงกว้างกับสังคมหรือคนกลุ่มน้อยตรงนั้นจริงๆเราว่าโลกศิลปะอยู่จะว่าแคบก็แคบจะว่ากว้างก็กว้างเนาะแต่ว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเราไม่แน่ใจว่างานเรามันจะอยู่แค่โลกศิลปะหรือเปล่าเพราะว่าเราคิดไกลกว่านั้นแล้วก็เวลาเราเก็บข้อมูลอะเราคิดไปถึงอนาคตว่าแบบอีก10 ปี20 ปีหรือมากกว่านั้นอะข้อมูลที่เรามีอยู่มันสามารถเอาไปเป็นข้อมูลที่เอาไปศึกษาต่อแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ได้เนี่ยเหมือนเราคิดไกลไปกว่านั้นแต่ว่าความสามารถในการเผยแพร่มันอาจจะมีจำกัดแล้วก็แล้วแต่ว่าเราเจออะไรในช่วงนั้นอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเราเองคิดไปไกลไปกว่านั้นสำหรับเรานะอีกนิดนึงนะมีใครถามอะไรป่ะจะได้ไม่แย่งให้โอกาสคนอื่นบ้างไหมมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ Any more question? It can be in English and we can help you translate into Thai. Or Pipanu can ask one more question. Anyone? I think I just saw a hand. No? No? Or maybe ask the curators? Today is Paujai's birthday. Happy birthday. Well. งั้นก็ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็เดี๋ยวจะขอ wrap up กิจกรรมวันนี้เท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาฟังสัมมนาวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะมีอีกนะคะเริ่ม10 โมงนะคะ At 10 we have our last day of symposium tomorrow here at 10 a.m. Not 10 p.m. 10 a.m. 10 p.m. is a party. 10 a.m. in this room. We start at 10. Yes. So see you hopefully. ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคิวเรเตอร์นะคะแล้วก็ศิลปินนะคะทุกท่านที่สละเวลามาวันนี้ค่ะขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ Thank you so much for your time and I hope to see you again tomorrow. Thank you. Also, if you got here by car, you can stamp for free for 8 hours. In front of the when you exit turn left, the stamp will be on the left side. ถ้าใครที่ใช้รถยนต์มาด้วยรถยนต์นะคะสามารถสแตมป์บัตรจอดรถได้ฟรี8 ชั่วโมงนะคะทางเดินออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายจะมีโต๊ะสแตมป์บัตรอยู่นะคะโอเคขอบคุณมากค่ะอย่าลืมคืนหูฟังกันนะคะ Don't forget to return your headphone. Thank you.